egere nainde nyare gochicha asengencho y'abantu bane egere nchikolisa ni nainde bogo nyare komo amaya yeritukeri aserieta rya Yesu twasabire na kwegena amina lingana yerituko lya lero korwa segetabu ya Isaya eyemo tosome 15 goika 12 Isaya eyemo 15 goika 12 nige gokwana iga ekero murarambure amaboka ino asogosaba nche nigo ndatuba maisane timbarora na ekero murabe mogo saba mono tinko baigwa ekiagera amaboka ino niga ichire amanyinga esibie na mwechene Rusia ogokora kwaino okobe korwase amaisane tiga gokora ayale amabe mwe orokererie gokora amaya ligia ayoboronge bakonya abo bagokorerwa bobe rwanerera cintakana na monyorere ababoraka oboronge bwabo nainde tiga nyare komwirarira Nyasaye to ngere numuya oyonyoreire cingakiechi nainde nchikorisangaringaneri tum egere tuchikugunga ogosabaki kero kene Nyasako gokiwa mona barabu na korokwo ekiagera nigagukwa na seringaneringa iganga ekero murarambure amaboka ino asoko ogosaba inche nintube amaisane timbarora Nyasaye igagukwananga ogosaba nkore koroko gechia gochia somonene gosogo sabankore Nyasaye atari gotaka koigwa na igekogera gukwananga ekero muranyare gochicha sende asogo saba nabo igo munyare korambura amaboka ino gocha sende Biblia gukwananga Nyasaye gagukwananga ta konyara koigwo gosaba gwaito ekiagera ogosaba gwaito nigo korabe buna kero kende ogotioko kobe gochia sare niga gukwananga kero murarambura amaboka ino asogosaba inche nintube amaisane timbarora mbara byaba kero kene Nyasaye gukwanira na inde na aseki omonene atubo bosyo bwaye egera tabaisa koigwo gosaba gwaito ekiagera marange kero yomoito nkoga niarenga ogosaba kwaye konyoro gwancherugo cha somonene Nyasaye are goitabero gosaba kwaye na inde boiganyare komo amaya korengana buna aberega komusaba lakini Nyasaye ito gagotokwanira na inde aseri tukeringa ogosaba nkore tata tari koigwa kero kende igagukwananga kero turarambura maboka itugo chiasare tokomusaba takunyara koigwa asengenjo amaboka ito nigachira mona manyinga igonga Nyasaye igakorigererie bintu togokora nyumo taragenda subosibwa Nyasaye ochikomusaba digereri bintu kyogokora lituko chiaserinde ekiagera goetera sa yorogokora nabakogera anyare gukorina ogoseni korwa somonene nabakogera tobaisa kumirana amono goseni kwa Nyasaye amarika machenu gagukwananga ekero murarambure amaboka ino asogosaba inche nintube amaisane timbarora ekiagera ogosaba gwaito kwabeiro kogechigo chiasari Nyasaye gakwamba to akatu saria turusio asengencho yari togokora tagwenerete kwanyoro muntu no arase nyumba ya Nyasaye gakogende engo chiarase nyumba yo monene komo tereraro monene buya gokorari no ni mirimo yoborai ase nyumba yo monene nkorandi yari ngari Nyasaye buna nkorandi gasiri tukeriga hose kero kende komo tereraro monene lakini ebintago kora timiri komo Nyasaye monene kero kende gaburukaine tari gokora yarara arboronge gochia somonene aya naro Nyasaye gukwananga ogosaba kw'omonto ongenge ncheye Nyasaye takoigwo gosaba kwaye igonga nere buya kotaragenda sobosibwo monene onyare kwerigereria onyare kero kende kwerigarigia asobosibwo monene tigeri erigariki isemo kyoroche otari boronge mbinto kyogokora bitari komo Nyasaye monene ekiagera Nyasaye na atagete koigwa ngankitoko motebe lakini yake mpinto mbire togokora birare tokogechia gochia sobosibwa Nyasaye gatukumorange ekiagera marika Nyasaye gukwananga ngagoetera ngagoete Nyasaye ta koigwo gosaba waitu nonyene kero tukurambura amaboka itugo chiasari asingi nchugo saba mabera Biblia gukwananga kero tukurambura amaboko gochia somonene igemine tinga tuetiganire pigo chia somonene
lakini nainda maboka ya tukurambura gucia so monene nitakira nyare ko maboka chenegete amaboko kero kinde agokora ibintu bya boronge amaboko kero kinde atabwati amanyinga amaboko atabwati oboibi amaboko atabwati kero kinde obokurumi otari gokora ibintu kero kinde otari gokora ibintu umuntu gokora ibintu ogokora ibintu bitari bya boronge Nyasaye nigakogokigwa amuno umuntu chenegete umuntu okogenda asubusiwa Nyasaye oro moronge kakumusaba Nyasaye nigakoigwa gusaba kwaye na indo nyara komuirane nigagukwananga nae kero murabe mugusaba mono tinko baigwa ekiawara magokaino nigaikire na manyinga bibiri gukwananga nonyene kero turagenda asubusiwa monene onye amene ntura yekinga kichingi cyokwangama tomutebyo monene ayare tuabere togokora tagwenereti bibiri gukwananga kero tokogenda asubusiwaye naboigo nonye tokogenda asubusiwaye none ase kero kende ase chinchera chitagwenereti ekiagere nchira nere kero kendo okogenda asubusiwa Nyasaye nitakeire nagekora marika matino ukwananga nigere okogechia gochia asubusiwa Nyasaye Nyasaye gakwamba naroka igakugaragarirwa amasabo naro montago saba akore tukugaragaria asubusiwa Nyasaye bwatigara Nyasaye kero kendo ukoroka ekiare bintu mbire tugusaba ninchira tugusaba terikobengia ekiagera marahange nigo tugusaba tuburukaine enko mokorera turi Nyasaye lakini ngakia makora itari ekiagera okomokorera Nyasaye na makora nabura abenko mokorera uri Nyasaye lakini ya makorao akorusie korwase Nyasaye igonga onya gokora kwa uwa kurusi korwase Nyasaye kintu nkiyora asabe Nyasaye nyare koigwa mangana tayora kwane Nyasaye nyare koyategerera Nyasaye nigagotegerera abantu bari kero kende bagucha sare asingincho yo kwangama bamutebya ngomonene aya nabeire ngokora mamincha yawe aya naro nabeire kero kende ngokora tagwenere tiko cha sobosi bwawe abantu bagucha somonene aso kwangama na weitia abana bunyasaye agotegerera ugusaba kwabo bibiri gukwana Nyasaye nigakogokigwa amono gusaba komonye no boronge tata tari kogokigwa amono gusaba kwa abantu baburukaine abantu batari gokora yarara maronge me atikisanga kutine ina sobosibwa Nyasaye ayarogokora na gwenerete gucia sobosibwa monene ekiagera Nyasaye oyo togokorera tari mu muromino tari iso tari moiyo yaya Nyasaye togokorera Nyasaye oromo chenu Nyasaye oromo ikiranu Nyasaye oichira mono bonene igonga kogo tenena sobosibwa monene tago tenena ngokoboro cha abantu bande bago tenena tago kwana ngokoba abantu bande kero kene na barabu bago kwana yaya atikisanga kotene ina sobosibwa Nyasaye kende kyonsi pyogo kwana nkonyora kire ogwancherwa korwa somonene ekiagere bintu mbira abantu bago kwana ebintu mbira abantu bago saba bitari konyoro ogwancheru korwa somonene ekiera marika ya tuasomiriga gukwananga igagukwananga esibie na mwechene rusho gokora kwaino kobe korwa sa maiso ane Nyasaye igagukwananga esibie mwechene morushie ogokora kwaino kobe korwa sa maiso ane igonga Nyasaye nigatageta abantu bechenete abantu bagwechena abantu bagwetia nege kogera gukwananga esibie tari ogo chiwesibia road goseroje yaya igo gwesibia aso gwechena origererie amakorao ebintu ogokora mbigweneretaye gotena sobosibwa Nyasaye umanyeta abantu banarire Nyasaye mpaka koranga gatinine na atenena kaburuka inenchirene yose Nyasaye takomokorera kende nege kogera abantu abangi bakomokorera Nyasaye na indi Nyasaye tari kororekana anyare kubasisenia ekiagera bakomokorera baburukaine takunya kwiburukania kabo muntu ikiranete kucia somonene onye gotageta maine Nyasaye nyare kuguseni onye gotageta Nyasaye nyare guseni kanisa asenyu bugima bwawe
akikisanga nyumotara tenena sobo siwa monene mbwesi betie na makorao na maronge ekera nyasago kwananga ogosaba gwaito onye nto wechena ligokoro kogechia nyasaye gakugaragarirwa asumonto konyagosaba okonyakorambara maboko gochia sare otenena saya chenu kaburu kaine nyasaye nigaganitia abantu hachicha sare abechenire ndagite kogotebyenga tubaisa gukagerenga nyasaye naburira abantu baranyare gokora emirimo emironge ngabono akoboro chinga nyasaye gaburira abantu aranyare gutumia kwachaka komokorera nchirende yonsi bunoroche ngokoboro chabantu nyasaye aburira abantu nyasaye taburira abantu agutumia igontagite kogotebe gende itie genda bwanka mebe byaho omanye gocha komokorera nyasaye nyasaye taraboru abasomba nyasaye taraboriri bantu bakomoterera nyasaye taboriri bantu bagotenena monemeremo yaye ngogotenga nyasaye naremeire nyasaye bwebintu byonse ntutwesira abantu baye nyasaye nabagutumia no ina magena nabagutumia no mwana moke gecho mwana yarorekane kobo murongi guchaso monene nege kogera asama tukabono ebikone mbikororekana no nase nyumba ya nyasaye bantu mbali gutoriwa bantu mbali kogweniwa ekiagera abantu abakomokorera nyasaye aigase nyumba yo monene tibeta kaseti tibecheneti tibesibeti bamanye gucho gutena sachano umanye teri tangani korengana ni mumenkoro igego kwenenga umuntu ore kogenda sachenu alitari ya nyasaye ligarenge gwechena na ende nonye tari goryoka nigo barenge komosibwe engori enyororo okogoro enyororo eriasoka gochisiko ngamini singa ese gotokango osoira asa chenu na indonyo korete bibe nyasaye gakumwaka moite nekera moitira kure muntu tayogocha gosoa maria ase igonga nigo konyoranga omukuani kara asa chenu agosaba abantu bande mbalesiko bamusibete enyororo kugoro bakoigwanga muntu yotari konyegera muntu yokero kende yogiri yaye ndi wekaneti bamanyango omukwani yoyege ntonkera gakorete na nyasa ogetigwa monero mwakiro mwitire bamanye kubwata bamukurura nenyororo erigo kisiko bamukurura bakasiko bamusokisiko ekiagera muntu tayogwenere tagoso asa chenu onye tachenegeti tari rero tu akorire amatabagwa nyasaye asa chenu nyasaye buna chikoni yawo yani asogo korabu ogokora ibintu bine byose bunotagete yaya nyasaye no mochenu nyasaye itu no moronge nabakomokorera kuikabati kisenga nabachenu bare nendi nabaronki bare agere nyasaye ari ko basenya tuagerire nyasaye akororekana ko bare kurwa setore negento geko mubekare kurwa setore namakora itu ebintu togokora bitari bironge go cyase nyasaye na kiyarenge buya ayo munginoria omugakoria musauri origererie ogokora kwao irachinga kichigwenerete korigererie ogokora kwao igererie ngakieri Anania na Safira peti kuba kenda se nyumba yo monene na baru ko bari kira ngana intwento wenete ko muruero monene ko barora abandi bakorwa bagateba ngana intwe omugakano mungina Anania na Safira na intu tigatogende to korega na intu tochi ko muruero monene bakande bakawunyo mugondo lakini ko barete chibese kiria hache kumuruero monene tibarete tichonse Petro kubori umugaka ngaki na bamuaro chimo mokorenge nche momungaine nyasaye Petro ko mutabenga tari chimo ngainire no moiko nyasaye mwangaina Biblia gukwananga omuntu Anania ka asenge ncho angaine to moiko nyasaye aga kansa ali agakwa aba muramba arenga ali kanisa ali ase kanisa bakamubwata bakagenda bakamutindeka Biblia gukwananga chitage kanke Safira neragaje rero kuburi gunga nabo mwabwata nete no mugako mungaino moiko nyasaye momoretere ibire bitari bya burongo ngaye nabo twakorete go ataramanya guso mugako eta ya rutindeke ntagite ko gotebye enchira nyasaye ko kore mirimo n'enchira yo gukumya nabo igo nintutu agerie amuna makora ito
Nyasaye atari kunyara gukora imirimo yaye gucha samaki maitu bune gwenerete nere buya origererio gukora kwao origererio bintu gukora amarika matino gukwananga mweorokerie gukora amaya mweorokerie gukora ayari amaya tiga rigia ayaburonge mweorokerie gukora ayara amaya na inde boigo munyare korigia ayaburonge ndagete kogotebiga ayekero kende ondigereretie nonye kogendete gukora ibintu byao marika machenu tuasomire gukwananga eorokera rigokora ayaburonge tagwanja komokorera Nyasaye koburukaine tagwanja konya kweburukania so gukora kwaho gutagwenerati na inde yamanya gutukanga na yora ase kanisa bwomete pa otalitageti gonchoka yaya tagwanja enda mwamu ya Nyasaye obororo bwa Nyasaye bomboka sore ekiagera Nyasaye taliko gokigwa amonogo saba kwa banyene ebibe Nyasaye niga kogokigwa amonogo saba kwa banyene oboronge ogo saba kwa banyene ebibe nigo koroko gechia gucha somo nene na Nyasaye niga kwamba na aroka lakini asenge ntechira mono bwanchani amono bolemereria onyagotolemereria goseka antu inyore asetu akorira mamocho tumuiranire twangame ritukoria rero tiga Nyasaye gokonye muiraniro monene ankama amamochao amone ibe byao ekiagara Nyasaye tariko gokigwa amono muntu konya kurambura amaboko abwata amaboko abwate bibe abogoretia manyinga gocha somonene tiga Nyasaye anyare gotokonya tonyare kwerigereri boronge intwebu na mwanya bantu nyuma totarate nasa chenwa Nyasaye asoko mokorera hinkane tinyare kogosaba nyaye gosaba monaye Nyasaye nyare kogokonya chirene yonsu pioro chengo kwa chile mamincha yo monene moiranero monene na Nyasaye na nyare gokoiranira tiga tosabe tata oyoromuya byamona senge ncho tuanchete byamona senge nchibire bidande ebiyagwatonyoreire omochenu tuasangire lingana lyao gukwana sengana lyao nga ekero ora turanyare gukoiranira naye boigo no nyare gutoiranira na boige kero turarigia maya aye Nyasaye no nyare gutosenia na sabiro mugakoria omonginoria no musauri Nyasaye na sabire ngatiga mayao anyare ko basebare yeri bari bonsi bangamire bari bakoiranire no naseri tukeri babere ibe byabo amana mamo cyabo tata babariro boronge iwogo sabagwe chinkoro cyabo na inde boigo nyare ko bamaya aseri taria Yesu tuasabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba yane yesimi gere 07 29 69 66 75 07 29 69 66 75 gonkorandia ne kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiga omochie onyakoe goko genda irande nyagitari chimita chioka 500 chioka kurwase para yeram kurunyakoe tigo monago sina ndanyare goko amaya goko nyora chingaki nincho tonyare gosangamo naye no monene nagosini amina. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Akabate byana rodire ingoro, yamanu kire
umuikone. Tulia serio dirinene baga kuneka amato abo bakamu bwata bakamu sukesigo yomoche bakamu akamagena barabo baga kege tulia serio dirinene baga kuneka amato abo bakamu bwata bakamu sukesigo yomoche bakamo akamagena bakamo akasitimano na magena bakamo roma sitimano na mayo mekera renge gosabo boteba monene tata ira umuikone bakamo akasitimano na magena bakamo roma sitimano na mayo mekera renge gosabo boteba monene tata ira umuikone. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet,
Kisumu, Migori, Nichisemo Chinde Chinyinge. Nigo Kotonyora, Asite Kodea Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TV, Scania TV yao, na boigo onture ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli merunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, Obwensu, Vuomogusi. Sauti ya Mwananchi. Rais Uhuru Kenyatta, nataka kuchukua fursa kupongeza Teletele kwa kazi nzuri umefanya kufufua kiwanda Rivertex. Hakika imetusaidia. Mwanzo ni shukrani za dhati kwa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kufanya youth wengi ama wanarika wengi watimize ndoto yao through NYS. Mimi namshukuru rais wetu Uhuru Kenyatta, amefanya jambo la maana. Usafiri ameusarahisisha hasa kwa SGR, na naona pia anarahisisha pia kwa mabarabara. Vile anajenga mabarabara inapendeza kabisa. Rais Uhuru Kenyatta, ningependa kukushukuru kama mkazi wa Kisumu. Mimi binafsi nimeona maendeleo. Barabara umetutengenezea, masoko hapa yametengenezwa, kama mimi tuko hapa karibu na Kibuye, tunaona inatengenezwa kwa mwendo wa kasi. Kuna soko hata imeishwa inaitwa Uhuru Business Park. Sisi watu wa Kongowea tunashukuru sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kuja kwake huku tujengea hii nyumba, maana hii nyumba imetusaidia sana. Pale nje tulikuwa tunateseka. Ningependa kuambia Uhuru Kenyatta ni asante kwa sababu mimi nimepata nyumba, na sio mimi peke yangu, hata wa mama wenzangu na watu wengine pia wamepaitika kupata nyumba. Kwa hivyo haipatiki ati ni mtu yote anafanya kazi kwa serikali ama ni mtu yote mkubwa ama uko na pesa, hata mama wa kibanda anapata nyumba. Asante sana President Kenyatta kwa kuwekeza kwenye taasisi ya Kirdi. Mimi kama kijana nimeweza kuwa an employment creator. I am a capital owner courtesy of Kirdi. Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ningekuwa na uwezo wa kukupa zawadi hata kama ni mbuzi ningekuletea, kwa sababu miradi yenye umeanzisha maisha yetu imebadilika. Kwa rais wetu Uhuru Kenyatta, ningependa kusema kwamba tunashukuru sana sisi kama vijana vile ambavyo umeweza kutupatia nafasi ya kuingia katika nyanja hii ya manufacturing. Mimi na mwana kuambia Uhuru Kenyatta, Mungu akubariki kwa kuleta hii project hapa. Juka sio hii project hatungefunguka macho. Wengi wetu tulikuwa tunaogopa hii kazi, lakini saa hii tumejua mama tunaweza. Tunakushukuru sana Uhuru. Tumeona hizi kazi zimesaidia, zikasaidia familia zetu na zikasaidia hata watu wengine ambao tumeajiri kazi. Tumesema asanti, ubarikiwe na Ngai akurathime. Enyewe Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, prezo, umefanya mob, umetuletea kazi kwa vijana, kwa mamadhe, kwa wazee huko mtaani, wazee wetu wako na kitu, watoi wetu wanapata at least vile wanakula. Sisi kama mafundi ambao tunadeal na bidhaa ya chuma, tunashukuru sana Rais na kwa kutupea hiyo nafasi ya kutengeneza hizo madirisha na kuparticipate kwa affordable housing ambayo ilikuwa is a big project, na kwa pamoja tusonge mbele. Uhuru hoye, Rais wetu hoye. Uhuru hoye, Rais wetu hoye. Gosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji gosori ao kurboro gongorugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kiraritu kuri Jumamosi gochakira Ensakia goika chinso ikomne ibire cha Maragoba Gosori imeya Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Jingi gikero cyumugusi nomurobyo bwegikoro cyumugusi uyure nekirenga ikigukomanya chimbwe cyumugusi cinyencho
chinsoni amunoboroso bwomwenya gitinge yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tikimungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabandi ari nyumba mwanyase ba karansite naro komya baiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kero togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Ndizi Njumurire no gasemeri weito buna kwabo kirbuya nande nigo chagete mambia asenjera erendo ngemono naintwe nigo twikire ase emesa yawo yensakia iri togo chakiri tukulia obunere botambe bunarere rituko lia ramisi gitariki ni 15 ne mo mutinyi 12 mwaka wa 2024 ne noyomo yoni gongo kwarigania ngwirali bageria bene kwarigania semese yiga yamangana ito yensakia nyeruna kira rituko lia Jumatatu goika chuma nigo toko ba maige karo togo chakiri moroberu yensakia togo chakiri tukuliao una lero lili tukulia ramisi nduma tena lero ne chiro yetu ya drachambiri abantu kwenda bari gochwa bane kwenda muri chigasi kabone twasoire maiga na botambe litariane Brighton Makori ende nkwarigani noyo minto na inje nsara nyarangi Ontita ekero wono bua kire buya kigima nyasato antire na ndetumeranire kurutumeranire teri tukuri igoro chinsa bune chiga ande tumeranire bono iga chinsa 12 ekero twachakire bene omorobulito omokonke gima okoro kwa Ensakia ime ya Ndizi TV nero bwansubu mugusi igo twakwarigania senchera ya bene ntumaite naye kwabokire nkwaboka na nyasaye na ande nengakie itobono na intu gutara na intu gwika chinsa isato ekero twakwariganirie mangana mange atari make amange kegima ali wena to chikomanyanga na araria ya atikire asense ito ya Kenya buna botambe ntobwata magazeti yeli tukolia lero Thursday ekero chiri chitariki 15 nemo chomutinyi 12 omwaka wechiri 2020 no yama twatigeire wiki yoka egero tosoya se omuyega bwe Christmas tukatigarita make tukatigarita make mwanchu muligiriria abantu bono basoe engakiriye bitoche mwete Christmas ntumanyete ngama okay nabo bantu bakulia mandazi all the time ekere Christmas kere goika onde bwensi ne batubwati kende goikote meno nyora kabisa nyenkalia gake igabono tukamake sana kigima igo mwanchu muligiriri twakwareganirie ntubwata magazeti yeli tukulia lero ntubwata mangana maja ntubwata mogani gochigoche gochikoragense ya mone nusu ya bono mambe umetekera aramisi niko tukwanira igoro yeli chiko tumanyanki tugwanira tekokora egera ntwenyora sense mimbe yeli chiko ntomedenga lichiko ni kama msumeno inakata nyuma na mbele iga yonsi ntokwariganiretie ayuto chiko kumanya sege kege kirubusyo igo kabamu na intu gwika omweli igo mwanjo muri na bakwenda gutubwatia se ensemeri emitandao nyora Facebook na batu nyora Ndizi TV News na ensemeri ya YouTube Ndizi TV News boigo asensemeri ya Twitter na bogoto tweet yerinde nyora gututebinga yoturire tukuru nyora nande nabo ogototumera uchumbe ya nyinge gwetera se namba yera se screen yao na bogoto tenga yoturire tukuru inki none karutare tukora biashara amona intwego seri tangazo lya obwate na bogoto tara se choice chito jigotoka se amagacho a new Brighton apartment ya semo ya embassy nyurana ne parene ya kisi nyakoe abuno togotoka igo tigatobe naego ikomweli ntukumanye togosemi nyirabuna Ensakia ni ya chire ene nyarake kogosemia gokumanya ene tonya togosukama na twagochakiri tuko liao buya neno maite na sara karoli tuko bagote abutambe karoli tuko lio muntu rigochaka buya mambye unajua siku njema onekana asubuhi nigo rikorolekana mambye karoli achakire buya kwanyore no ene chaya obono mambye runkoli yao eno eno lio kunyu strong yao ntokma gochakiri abu ya bene
paka chinsa chilichiko raka chinsa isa tuchabona mambe ko toireli bageli abene ko kwaligania mwanju ito murigelia kiagara naye kwagerere tu achirema umete kwariko batobororo ntware gochaga sara ntware kunyara ntware kuboka lakini mwanju murika achiralia yona into tukumwaligania senjira yabene igona ngote ina none karo kwenda sigasi yao nyira nabo kwenda guturigeria ase mitandao itasense meri ya Facebook eturi live asense meri ya YouTube eturi live waroro nabo kunyara kubwati merobi igero gwatigire TV yao nyomba kugorie simu yao soe mabu turigererie nabo kunona uchumbe ya nyingi o comment ya ase nseme ya Facebook ende tonya ko gendera amo nae boigo inyuri mwanju murigereria nga aigana onka ekero muntu atagete kubika ritangazo ri biashara byae ritangazo ri nyangi anana mona karto guchimeyega abantu bono chinyangi nabo chigocha nabo chigenderereta abantu kwaregania no utagete kumanyia abamino bari maiko barandons Kenya ngima na isiko ya Kenya aiga Ndizi TV wansu mugusi na onka ritangazo ri biashara byao bono iga made Christmas goiko mondo na tatwara bese goika take kugora ebintu byesuguku chianga binte binge leta ritangazo ria gugaiga tukubikira kuruga iga asumu olio muntu akoigwa egero nyore chi customer chiagaso obunge no wateri launch utete gukora mwita matera mangi na gukorwa emeyega ye Christmas na ria bantu ba kolonje singicha bantu abangi bachirenga gusangana bamwabo leta ritangazo ria go tukorikorere gaiga no nyene launch no into Ndizi TV na botogo kolonje likuruga iga ase amagacha itamanene agutukaga New Brighton apartment igoto bese gukumianga nga yuko ire ritangazo ria makweli nga yuko ire ritangazo ria nyangi ritangazo ria launch keregento kerige kwendaga ne biashara ahetoleterega iga Ndizi TV wansugu mugusi tara gochaga iga embassy asa magacha New Brighton apartment anto baba mintu bali chinsama cha Dubai no ole do Qatar no ole Lebanon no ole Canada no ole Austria tonyore with www.ndizitv.or.ke egere ogendere kunyabusanga mo 90 litukubuneria abone karori lituko lia Thursday nona abairi bali baitu bensa kibale nsemo ya Netherlands Singapore Australia chinse chons jingongo inye chenze igobono nagendera gutubwatia asinjiriwe na bali bakora tari tangazo mena gutete ribolia gose gutaka kumanya mono nabugo twakera gose nabugo tutumira uchumbe yao gwitira sinamba ye ase screen yao umaye kumanya mono mena gutete kumanyi mono umaye kumanya mono nkigetakeire ineorete ritangazo ria ose biashara byao ase station yito ya Ndizi TV ya chirenkuma nero bwansu gomugusi umo mwanju muri ndonse soberede toiriri bakari abene gukwaligania indonya ko bamona intwe kuruboniga oikomweli bona yemasemo ni otochikwenda sa magazeti korende tuirana sensemo yeito ye studio tonyore kende gosiritangaza elimo abireiga tokoirana na yemasemo asa magazeti yerituko lya lero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu nabwatu muganoye kurweiburetwe gwikabono korende ngero igentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurbugusigita guchase umuntonde irionere amanye gwetoma gwikibirengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iryo gukorentera emigano yabo kira ritukurie juma chinsa ibere cyabutuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV
Eduka ye supermarket ya Gadmart iyuye igurgo bwanko higa imeyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwe birenko bigoromono nabo igogo twari bintu byonsi birioraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busie bwogorugo bokma bujubwa mandazi amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbabwate bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chokobeka koboko mbabwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreri obusira kegima okobugoreri bwemesiyo yao guika asogo chiko yebuguria ayibweka omanyene boigo onye kobwate libolio nabukugenda guikase desk yabo ya complaints naborobwo niko barakuligerie omochando oborendi nigo bobikire kurwa gesiri ekerogo soharoro naboigo mbabwate asukwege kigari yao ekeroko so iseduke iyo iliyoko nyorobo koreri bwabo batarire aseduke iyo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi chia Guardian iliyo nyorobo koreri obusera Gadmart supermarket ebintu byonsi insi keramekemo namagurianse Ndizi TV obwenso bwumugusi nigo bono yakirundekerene negokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogo tonyora asoro gonkorbogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Ndizi TV obwensu vuomogusi Jumari nane chinga kichito koire ya mase ya mugoika ase amangana ali hiro borita chiga sedi jito na botambe ni gombate gazeti ya The Standard na incha sense moyane ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard linga liire oborito bono ni go mo cabinet secretary gosomo wasiri boborindi bwaime Dr. Fred Matiang'i atebiri gose aire order gose achikire abachibu bonsi kobwatia Richiko lili omuraibu ense akonyara gakorwa ase enkwana yaye eyarekane buna nigo arure ogochiko koja saba chiubonzi nigo ekorekana buna omuraibu ense Uhuru Kenyatta nigo agochiko kobokomo koraibu kiama kia ODM Raila Amolo Odinga boigo bono na kikeirire omo wasiri boborindi boime Dr. Fred Matiang'i te bachibuna oikabanyara bakobwatia kelia omuraibu ense agoteba ose asaligerere tigochia honorinde amangana siasa ro omuraibu ensonyo oro kiriganga yogo chikomo koboko omuraibu kiama kia ODM Raila Odinga na nde okorana baya ingiganga yae na batebete ngata ikuritaya atara rumonta gutiga asamoko y'abananchi igo tiga tuganye tororenga nkige koba next Matiang'i ni gaja kwane taya burituko ligoro ase county ya Kajiado ase atebete ekero omo senior principal chief Roika Ole Shila ali kobekerwa egutwa bono korokana na omo wasiri nigatebuna abachibu ikabanyara bakubwatia egento muraibu ense agoteba lakini omoriki bwe gaseti ago interpret buna ekero Dr. Matiang'i akwane tamangana ayo igonero nero jekaine buna muraibu ense asenare aligerete gochi aneka tokwenda sabo chwali abone bumwa ko chirubere ne 22 oikabana babwatia sengenjo nabakoreri be serikali oyo baete mirimo no muraibu ense Uhuru Kenyatta nande butambe togotebanga tiga tokore ega simuraibu ense akorereki arure Ono egazeti ya The Daily Nation engana irobuli tokegima ne kiombekeri kia ogosangiririe bango keare
bono giatebire nigo keguche goikera chibesa chiria abakenya bagachete na kobisa ase chibengi chiabo bisi bono nigo giatebire buna nigo keguche kwandama abakenya bali bagachete billions chibesa ase chibengi chinse cheisiko onyore bono nigo kiatebekanire buna chinse nchirororo abakenya babegete enibo yabo isikaria ense buna Swaziland, Panama, Cayman Island na British Virgin Islands. Wana serikali nigo yatingirie enozi ose yatingirie ekeminero kelinga goika bono abantu bali bagachete chibesa chire illegal obanyore to obonda bole illegal lakini batabegetiga igasenseito ya Kenya bagachikugacha ase chinse chinde chingao bono nigo bagochikwanda mwasenge nchobone kyombekyo nigo kia ngose kiombe gia treasury ekiombe gia treasury nigo kiagambire gose bagambire ne chinse gwetania emiayemo na isano nemo 106 countries baguchigo chako kugamba na barabo mutinyo wocha oyore January na kumanyanga abakenya bali babegete nibo yabo isiko nanda bange baba bali bakwebacha korwa ebango asenseito ya Kenya bono ekiombe gia KRA yatebirenga liwe liwalo elazima abakenya bali mubegete nibo chinse chia isiko mukairo bonda chinse chia chinde goika tobachire nando goika chibese cyumuchirani bono mete tebe nkwana bosa kya na bonya ba okwana matuko konya kominyakale nando nyorena no eno muraibwense ya tebe kandena na gachite bitoki bike ensegeti nande engarangane engane ya sokya agateba nani gonera renge isiko yense agatega kwirane ense ito ya Kenya ngokwanda renge ngane korende agacha kabeka machimon tara kwandira nonye no yo kabeire serie da Chris Okemo no ri mwabo nombara mbabwate engana bune gendrete ko basumbua essensemo ya Netherlands asibaka gachite bitoki chibengi chinse chiri korende nkyo mondo reiro bonda chinse chiri chigenderete tiba mopera niyo bonda Kenya yaito mwa kwetax morusi bwebango ense itegendere omente bintu bine Brighton chendo china bakero kende bikwira ni uchumi magega nonye to konya goteba barai na bakurumire ense korende nono mwana incho kawaida bali babwate bitoki why umuntu kwiro chikobeka enibo abarende ngotebekanire ngateri magoso ekaro kwa mwire ngenibo yana tiganyira sigete ngotebekanire tari magoso manene kurende igo bagachete chibesa chire chinyinge billions of money lakini ndonye nandi no bagachete chibesa cyo Kenya to endete konyo meto butaka boromba endete ko bororo lakini amanyante ngaro ni endete ko chibesa ya basinse chisiko ndonye rumne enseito ya Kenya to yimbaka etoka change chibesa tukarwa seri no diriri koro tukaje kutwara ri do tiri ni erigo siria mbando bana bagachete chibesa no nyomba bataka to siri chibesa chigurwa kurenda kinyo ko nande na abantu nande bakite bakaira n'ikibese usubaka chenchibesiri kikabago cyase amanoti yamanye ono ayuna ya le Kenya one tukuganya bune byombe byo kyale kyara liribo ngukire ko ikira mwete obokongu boko basensiyo ya Kenya ne eri okora ligokobo konende implementation ebikoru via care kato kwenda se beji ya asika se ya the standard nigo bono kine ke kya mubwatira neti omo MP Papua Wino omo likibega se ya the standard anyateka kweresa inki omo bungo yo Papua Wino akora eligoja kwirira mneki na kya eke gatugutwa korwa se ko tunyere na nigo aswera tu ase omo asoko morasa omo DJ F4 niga tebana na Papua Wino na mogorera apartment niga mo nero tumegete chibes nyagitari ko mubwenia Felix Olinda mbake kaira monto yokurushye kina korwa ase kine kyambwatere Papua Wino ige bintu ne binga akorere familia ye ikirire buna kine kikurushi wase ekoti boigo ebina binde nabo bigo chibyera raisiko yekigambero kero kenda senchirengi y'abantu bali batagite gukura kurende binde nabo mokorusia sekigambero nande byacha byagenda kombo rende tigato hopunga omo DJ yuna bwene nande tole gusena na bwene kurende mbore kineke kiarusibwe nekina amono mo DJ oyo evolve nabo bayiwananire
ekine gerokyo ekigia serikali ke baigwana ni na DJ4 ekine kia ekorusu uri bano oteire na njina mwabire lakini ekine gerekeria serikali ekine gerekeria serikali babwate bagotana ni gatumegete ebunduki ya senjira erembe ekero kingegenderete troje barusi ya DJ lakini ekero kia serikali kilipono aswere ekero kingegenderete kiria tete ni gatumegete ebunduki ya senjira embe. Okay. Karatos como tue ase gazeti ya The Daily Nation Omicron bono ebinyinyi bya Omicron beikira sense to ya Kenya mwanchu muligereria aya ni gagoche karatutigaritia matuka makeke gima egara tuchiko swasumo yikabwe Christmas mwaziri bobo chenu mutaikawe niga negati ali tukulia igoro ekero ale umeranete naba ekerale wadress aba governor ase omo boganyo Osarova White Sands Beach ime ya Mombasa niga negatie nga abantu batatumba tugite bali nebinyinyi ebyo bya Omicron bono Kenya yasoira segonde gusasirumbe yechinse kiri cyakiro no muchando bw'ibinyinyi ebiyakigima bya Omicron nando tebire nga bono tiga abantu bono beso kiase enambe nyinge na kwaewa echanjo asengencho Kenya yanyalire konyora chidos kurwa sense ya America kurwa sense ya chinse Germany banyolere chidos bono nga serikali wateba maliogo naro n'abantu beso kie nanda yani gagochekere ekyombe kya WHO gosikyo bachenu ensengi mabono kia tebirenga nigo kiri no bwoba sengincho chinse cha Africa ntora ikia ekerengo kirikiganire watebanga twabeire anga korwanie ebinyinyi biga bya COVID-19 na komenta boigo ebinyinyi biga bya Omicron bono munense ya Kenya nigetagete by the end of this month gosekero mutinyoyo 12 kwera target gosekerengo ekerenga gya serikali nigo kialengenga wika onyora abantu chimilioni 10 onyorenga banyolre echanje yiga ya COVID-19 by the end of this month igo wikirabono iga ense ya Kenya nigo ya ikiri mark ya 8 million igoro chento tigarite na 10 million ibere egera tuchigo oikie target eri ense ito ya Kenya kolende igote minete nga tuikire target yekiombe kyo bachano ensengi ma WHO ntora ika 40% kerenga kilikiganiri chinse cha Africa tali Kenya yoka kolende na intwe na otulimi igobono nekirugia serikali no kubole wa serikali esokie onyore chanje yiga ya COVID-19 kolende teligo kubetereri ayo tuteti konyewa talira simonyewa kolende nigo bagotebanga nerebya kero muntu akoreki anyore chanjo ya COVID-19 egere tutangu muchando yiga na kubwatia amachikali abekire ne wizara yobo chano aya iga muna yanda amangu mwanchumuligile ase gazeti ya The Daily Nation yanyora se page ya 10 ringa ne libo igondia irobolita se gazeti ya The Standard ya se page ya kane sabana muwasiro yo atebiri aba Kenya na wono goika babe maiso o se babe careful anene karo ndwalie ebinyinyi bimibya Omicron byanyari bigotoka sense ya ito ya Kenya inyura abuna chibono Kenya nigo yaseta se ya chikantri chirichanyolde chinse chirichanyolde oborwero bwa Omicron ne nigo chikiri kominesatu asensemo ya Africa nande boigo bono nigo robotirwa botukiru ruwa mangana yo bacheno asense ya Kenya buna nigo positive rate kose binyinyi byagendere komenta mono obyachaka chitariki isano nebere mutyo nyoyo 12 nigo byakinde mono asibya jakerete 1.6% asebono byikire 10.6% igono nigo ekorokana na byanya nigo endete kokina mono boigo nigo tebekana buna Omicron yeye nigo ere ntindi mono nigo kobatoma tikarkwanya somubero nigo gokiria lakini yama yagoja kulipuka yama yagoja koreta obobe asomubero bono nigo abakenya tuesemiwe twenzina tunyare toko kwati bitambukiro bibeke ne wishara yo bachenu tunyare to wetanga korwase ebinyiyebe bali bato kanete ne binyiyebe nigo babeke twase quarantine nando twachakira kuira na samatukali ya mahiga yakira kuira na uja sama ngana ye quarantine nyone quarantine yarenga isolation yarenga igo bono ne meroberio yabene takire kobeko ya bakenya tunyare to wetanga korwase ebinyiyebe biji byatekire asensi to ya Kenya nando nyorena aba bato gande ne binyinyi bali baro asinze
cheisiko lakini wana karoba ikirega risk nero ronga na into ono bintu binyinyi bino birabese ko babigo tuambukira waigo engane yeiga yoko kina ku binyinyi bya COVID-19 yeirera wizara yobochen gwetira omo tenelio ye mutahikawe utangasanga gigo chikogenderera iga lockdown bono ngonya gwake road andi tuira na mangana ali amagega abantu nande bachake kolera ngao twasieke ruchumi tutaro chibuya ngo chitole kwenda lockdown asengencho positivity rate yaikire 10.6 igore yalenge 6.6 wanoruchi igo graphic kagenderete gukina eyuete likioro keliokia inga Kenya ntoruchi biya gucha matukale bosyo Ebon ekalto kuskabosyo mangana to kwenda samangana asiasa asebono umurai bwekiama umurai bumukonyi bwense Dr. William Ruto nando yore umurai bwekiama kia UDA nigo ahendete kampeni ya sensemo ya Western asebono ababolilie aba umurai bwekiama kia NC ama National Congress Musalia Mudavadi ama Noli of Kenya Moses Wetangula kubune byame byabo ose ko mubwatesia asiganga yayo kuriye kirokyo burai bwense omwaka ogocha nigo ahendete kampeni cha sensemo yo asate biruna ncherendete yo korende aba babiri banyara bagoswase kambi yaye bono tuganye tororenga nkiye ko baguchimotu asobo mubwa oka asenje gwikira bono igatinda raba ukwana kendi nababwatani baba bakuna gukwana yabo kurinde barabwo chinyangongo chirinye mbaranyar ko bagukwana kendi nando nyorena mo konyo bo mare wensi gacheta sensemo ya Western akaraja gete etaro ya elite koligoro anene nyorena enseme iyo nande kiame kenyinge iguru ase orogongoru kimekena DAP eki kebwate ose monene bwe kiame kio ale wa munyunyi igobono okororana ebyame byachagire kosona na abara ikuru asenseme baute abuna okwiguru bwe kiame eke iguru asenseme iyo nigo giachire de goturubania goturubania sensemo ya Western nyorena Musalia Mudavadi nare ko Western Moses Wetangula naro Wycliffe Oparanya mugabano gakamega naro abantu nabange bakuru ansenseme yuchini wa maroro jino guru ala senseme no alinge karikia meki ko igurwa yobono korone ensemo ya Western ogoturubana kwarore kanoro bono nere amakonyi bumurai bwense niga chietororo erinde goji koba reta amo onyorena wa munyinyi ba konye nigaringa sikiama gia Ford Kenya ba twaro goturubana konene agateana kiame kinero monene agate mo Ford Kenya leader Moses Wetangula nataliere emina ne karabo korinda korana abwate embinu osena abwate njira yogo chikuigore kiama kiae ekebono aigoira senseme ya Western ante kiame kyo DAP ora montara kagano boyo boli to aspekiri chibando Democratic Action Party of Kenya Democratic Action Party of Kenya ona DAP ora kwana DAP none produce kagano boyo to kali kwana goruma aya tari boyo ne kiama gia siasa bono karto uskamotua karotora senseme ya siasa bono Ruto William Ruto na Raila Odinga nigo bacha kirkurwanirira chikura kurwa chinsemo cha diaspora maite abantu aba Kenya twateba mbalikirase abase no mugusiale imalikirase banigo bacha kire ko koliye chikure echo cha diaspora egere banyore gose barorenga ningora anyore chinyingi kurwase chinsemecho igo ayomo na yanda mange asokoliye chikura ko chinsemo chama chinsi chama iko ne igagotoka sepeji ya gatano na limo ase gazeti iga ya The Daily Nation Bueno, mete merobiri bira bona kro mondo ngo irwane dal sara mete no atambuke no ngo chingumbu onyore murai bwikiama kia UDA oyoro mukonyi murai wense na enda kigura chobisi asensemo ya US ego bono kasi ni kasi osekiama kia karukina igora asensemo elia ya US ego bono korana mba endrete korigia omo maarufu ase chinseme joka to kwenda goikase epechi ya gatano kabere ase peji ase kasedi ya The Standard ego bono umurai bwikiama kia ODM Raila Odinga airiro mutimokomoke bwa matuko atatu
korwa ase siasa ekero achire goika ase county eri ya Mombasa aranyare kagotimoka ake gokorora arenda araswimu ake erinde nyorena na atwara omokutano omonene bwa Azimio la Umoja ase ensemeri ya Kasarani bono okorana niga achire koratimoka korengana nere niga otebuna achire amatuka 3 ekero anyara gagwa advice gosiga kwego bosembu na goikara atimoka ake maga yokoraria nangu cyari kurikiro kanene kiburayi bwensi bono Raila niga ikira enseme ya Mombasa elinda aratoerera ake aratimuka makwirana ase campaign ya igobono kagire tena kujakiro Jumatatu ana Raila na ase campaign yaye kerto guskabo ase gazeti ya The Daily Nation omuliki niga kare kurwa obasemia agotebanga kiro muntu na ne kirenga na andi naire talent na nyasaye elie komosukia egeranyare gukora obugima bwaye bobe buya bona gagotebanga abaibuli na balimu baise kubwaterana na konacha talents cia abana gusaba orokiwa abana bake nigo baragende busio nigo baragenda atambe nigo barabe atambe asa matuka gocha bona niga abaibuli baburiwe n'abalimu gusaba orokia babanyare ko babakurinda na ko nacha talents cia bana nyakwarira umwana ngotera ari skuru tia kumuita swa tebaga ki umwana na bwate kibawa gitege gusana bwate ekewa gitege kyo gotera ko umwana chakiri gochora igo manyo umwana uyu na bwate kewa okorora umwana ochakire korosio bukatuni gete umwana ochakire ko match na ne krasima agoita chichi salute mayango umwana uyu nabwate ekewa gete igo abaibuli babuli buna borokia ko bamaiso kigimekero ekora abalimu metero bakobana abana baito na intuni tokobana abana baito mono igo tiga korora umwana okora ibintu gete kwangia komoita umwana uyu nabwate kewa iri na nyasaye egento takero okora no gukinacha geche gokonya ntwarore gazeti ya The Daily Nation ya muisonde igatu asomete gatukaranga chigasi chia magoko talent bono na chikari gwakana abantu abange ime ya ENC ya Kenya talimere mo ya obisi gwakana monasi yekire n'abantu bakora art osechigasi chia maboko echiga chigwenerete konachwa echiwenerete osirwa egera abana baito bachikomenya obugima oboke igo bono talimanga nayo obisi egwakana igo korora abantu ababwate byewa aho nabente sikuri no nensito ya Kenya nabo bakonyara chibosi nyingi bagwitana n'abanyagitari kiroyo mwete no n'umuntu ukuminyoka mwete bakuminyoka era kuminyoka chi second chinge sana oba ni anjoki ni yako ni anjoka kidega chinge onyora chibesi chiaye kubwo umunyagitari uje umunyagitari agosoma imyaka menge lakini ebyewe mwete na serikali ya tera CPC umwana mwete no yogikoba umuraria nabakonya obekire bugori no na kemba abu agatera kabisa kuraria igonere moyo igono CPC na kiyachira lakini okorana bono CPC na yachire sara okora bono no roya era timeti gosenkia gocho twara kwa maya kumayo no monto no moro yago chikoba meto monto chikoba moraria abakubugo no ne kemba acha gutangaza no amanyagitari na bakubugori no ne getonya gobito monto igokorana monto nago chikoba nyagitari aro wakina bakoro sigunio beka motwari negosirie babakiri na maene igo bona baiboli toire libagaria mosio kabisa na baorokia egere to identify gusitorore chi talent chire abana babwate egere to bakonye bakini na chirocho igo bon tiga tusire ebiego biri abana babwate na to bae omoyo nonyene mopira orocha abantu bagwako mopira enkoyo igo gwakana omonto bwenkoyo na bagwakano bari chinse chiri chigenderete na bagwakano chibesa arachege genseito ya Kenya atorageri 20p nonye no mwako mugima igoro chi talent ngwakana chira bateri no roje bachira tambi banyore chi award yani igo chitalanta tiga chirendwa so bwenge yebona karto kuzuka bosi asiga sedi ya The Nation ye page ya gatano gatatu bono nigo oyo nigo mo director of criminal investigation post George Kinoti anyorero mweso na bagochikuri Christmas kya no bolemu maega yekigambire kanena court of appeal gotuguterare ogosabwa
ogosabu gwaye yani mbende koti yarwete warrant of arrest gochase George Kinoti korende bono koto wapiri nigo ya mwero mweso asibono ya tuguteire ale okubwatoku gwa George Kinoti onyere na George Kinoti nigo asoera tugose gatakire kubwatwa maega yoko genda maminja yekigambero ekero airene afereti gose atanyarete libagari okwira nchibu nduki kiri cyomo nyabiasara monene chimi wanchigi ekero nandi togosuka guchumutu toko samangana siasa nandi nigo torocho mokonyi bo muraibense Ruto William Ruto litkuligora nigabuletie murabe kiama kia ANC Musalia Mudavadi nolia wikiama kia Ford Kenya Moses Wetangula banyare komo gochamo egere baswe asikiama kia UDA banyare komo akoboko William Ruto asobacholi bogocha Ruto nigatebire nga abo babere banyare ko bakomwa omuraibe kiama kia ODM Odinga okoboka asa matuka mangi kulinde Odinga tanya gufaulu koba omuraibu ense ya Kenya bona ororire nga wikirega mwatemire komo okoboka Odinga bona ira na asinde na inche mora ntema torosio buamo egera moso ikiama kia UDA nigaya kwanete ya igoro chingaki alenge ausacha gititaro ya se ensemo ya Western abwa se Western yometene manyire buna koba ase abanchi abange bomuraibu kiama kia ODM na boigo omo governor we county Kakamega Wycliffe Oparanya mbali bako mo Raila okoboko kulinde Ruto na bachi etabu enseme yigoro ekeralenge guwe akira ekoko morobelio ye oyo manyikanete buna bottom up economic approach model you atabirenga na kyo kakira ache gutulia ba Kenya asenge nchunga Kenya nigeruchia kongo onye tali guchikoba omo president gwense ya Kenya achigokonya mono abasae asoko baligeria mabaga yemeremo na gokonya abonchoreri bali abakaba keba gukina bono egere Kenya echimutu nande nige gotebagana muna state house nigere bone yechi barasi berechuka oyole Raila Odinga na William Ruto Emano tigatoganye engi banda aba yabaoka abarangi barachikukwana osembaji gwanchira nego kobwatse amakonyi bomuraibu ense asiganga yo kurigero ke president usinande bawo chiko ko so ase asimio romocha kyo kana asimio mocha abantu basoiro abangi nande byama mbikagero chikobuno kigo soro bono no koganya torore na kinkai bagotoira uchimeta bana siasa barabu na bawo kwana rereke mambio kwana keri kende kinga bona kalto kuskabosia se beche komia sigase de the Daily Nation and the Standard ni bono chiroba new promises to broadcasters bono omo director of communication authority of Kenya director general Esra Chiroba ni bona ateruna airo go semeri go chia sinyomba cyuburalia nande niga babolidi buna bali bachiresisi batari guchitumia senjera erendonge na barachiko cyurwa elinde bali bakorega asiabo gose bakorera ekene bachikonyara bakogenda gochiego guchitumia asensito ya Kenya niga iro go semeria buna niga bachikoendera kobeke mirobiri ya bene asensemo yuburalia ose sensema yugo kwana mangana yobora sensito ya Kenya oiga mangana kinoti na Nairobi litondo chega igangonyolero mwese magaye arrest of warrant of arrest ko tuguterwale ne kigambiro kia appeal bono na bagotara kali no busibule atali konya kuligerera maganga inda chikonya gotara igambu atukuruma igo bono yarate neniri yake oigo omo governor we county ya Meru Kiraitu Murungi bono nigo agendete konya gopima nga ingu agochako koboko ngayembe kwenda guchia tukabongo gantwaraga kali ne kirenga kabisa kyukugani komo moraiwe kyama kya ODM Raila Odinga kulende nande bono iga orairanire maega ke bona atigete nganka yago pima upepo gocha ekero launchiri gosena anyara ko baga launchi kyama kya DEP Devolution Empowerment Party revia mevika DEP Devolution Empowerment Party
abwasa tebirenga oyo agochigochora gose oyo agochiko koboko nori ekiamege kiae kiranyare ko bagikurigereria nga ningo isaine igongo saine na bera abe William Ruto na bera abo Odinga na bera abe Musalia na bera abo Ndebwensi ase omolindo yora agenda gochina ndo tebirenga ntigato chora barai tari asengencho bara basani baito kurende nigo togochora barai asengencho bara abarai bara chigotokonya buno mo Kenya kwa jumla. Kibono ndo gisare byama byabukira sensi ya Kenya kiama gyakire mambiene kuja kwigore kiama kyonike party political party one byama byajakire kubuje ebinge matabnese America multiparty ya America ukugwe ebyama ekemogyoga Democratic and the Republican bibere byoga na byokoywa ona inchindo jene sensi ya Kenya tuise kwenda sense meri tuiwe kiama gyauda na ODM tuamanya sitoko soase chinga kiama pema kina binjengo ranira bebya kubwe byame binge byakire binge bene die pyoroje kende ko bugana oboyo bodi to tumeka go die bede byama byakire binge sana sense eto ya Kenya kurende bono maitera just of parties erone anchirite byama ne anchirite multi parties yenero ko nande hoje biko bwati amaragwa na majikali abekire baromba anchirite ndono kuganyana nande biko chikobuno maitento abate for the people for the people lakini ngegete kabuno ekagenda se obomu bagajikorosho obomu bwachupiri bono gusiaro ntubwati kiama torate abene kiama ntubwate kiama gusiaro kiama nkeyo PDP ngero lakini ntorama Ken Singero Ken Singero kumeshikoba ikumugusi lakini mbarata ngasabene tumena musia na bwati kiama kurenda yona ya siasa igo manchu murigereria ntogende tukonyogota inara ria sa magazeti tigaturira studio ase egekegeke tukuirana ntuchikona gukura kurira yara magazeti eri tukuria rero ria Aramisi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Chigosori na Steven Ndemo n'umurubyo w'ubukomanya iguru yari gakorekana asibira ubwo Chigosori ao kurworogo ngurwugusi Kenya n'insenkima nabeka gukomanya na gukorentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kerari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kyanda igweka chinso 12 cya Maragoba Chigosori imeya Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Ureya. Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba manya saba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigeya mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
nkwareganire nainde omwanchi omurigereria omoroberio Ensakia ime ya Ndizi TV nero bwansu bwomugusi ekartogenderete kuna gogoncha narariare asa magazeti eritukoria rero kurende nabo kwenyorera ekopi yao egere onyariko bakogwesomera asoboime enagotebinche sensemo yane nigombwate gazeti ya The Daily Nation na nje nigombwate gazeti ya The Standard Kerotogusukabosio ase page ya 11 ase gazeti eyo nigobono ekoti ya reba ya rure ogochika gochi ase chilecture aborokiwa aba university aborokia ba university una goikaba chole oswai klasime oseko enda samagana siasa igoro litukuri igoro reba court charge nduma nderu nigatete buna bachole gentekemo nigatete na chingaki aba lecture baide chingaki chinyinge oswa ase siasa batigira abana bako umyase klasime bani go bairete ni garu to gochiko ko maega yekina gya begetu no professor we university ya Nairobi pen si haya otebete buna no nyeri chiko liko anchira aba lecturer aba kotwara freedom of association na gochora ke amangana siasa kodende ni go babere ba gosoa siasa mono wa gosoe klasime go bani ni chikuria runa bachore Kome kirasime oseko enda samangana siasa. Na benga unaona bagoteba aba waziri. Bacho baliko baba waziri gose bagende siasa. Na wasi siasa yaro nigende danyo kwa mwire siasa ko dobe siasa. Lakini jikondiri kwanjira aba wasiri gotwara esa idea yamo. Barabume dini go baraba koli serikali. Lakini kartua cha kirengo igumo mo CS Dr. Fred Matiang'i natana barabuni go bakubwatia kiri muraibenzo batebiri bande left no bakwenda komosi no batebiri bande right no bakwenda se kobokokori bono sense moyo boncheria bona balimi nigo bali ni kibako gokera abalimi ba mauga tali abalimi bechae abalimi ba mauga korwa se county yo Wazinigishu na Trans Nzoia bono nigo bali ni kibako gokera maega ye abolimi bwa mauga gwancherwa gose chi flight chi direct flight go chi Europe ko igorerwa asegetie kenene ya JKI abwase bono bara Rusie amauga abamugondo nako yapaki nako ya ira asegeti gie chindege ya JKIA imeyo mocho Nairobi nako genda direct baka Europe ige yinenga ningia sabalimi ba mauga tingumanya balimi baitu bensemo ya gusi ntwaro chenga abatenerigete mbali bachete amatukairire gochimagega bagateba mauga goika abalimi bono goika bainyorwe mugabana Okisi James Ongwae agateba nga abalimi ba mauga bebirwe kurende bono igatwachire kubabokia abwase baraliere kiro chiringi 200 mangana mange lakini goikiraiga antumanyeti nga chiringi 200 eche nkoliera barecho nande ngwakanu bare on time bona balimi bechinse machinde barabumbali nikibakunya kogokera no toko karomete bono into toko takane merobiri beko bena se county ya Kisii mete kale abantu abanka mugana arato kineti no into abantu basabina bire mugana arato kineti go tira lakini bono lende merobiri beko bene nabo nabego chi gokonye ne chai mete asamangana agriculture aiseko bekwa merobiri ya bene nabo abalemi bako mete kero mete agriculture ne pakpon ya orogongoro gusi gusi obolemi nabwe obonda nabwe getekyo mugongo ono no ganyemero beli beku ya beku ikirane ono ndo chingo manchu murigereria no to chigokoreraga bukorenda sabanchi bali benkoyo gosabanchi bali ba sports otokumanyirwa buna omogosori omotwe ase club ya Barcelona Sergio Aguero ono niganya rituko baka kulitaya korwa sensemo yenkoyo maega yokonyorekana no muchando bwenkoro usekebo chenu bona afya yae yagerire arwe ase ebiti byechigosori ase ngenchato kanu muchando bwenkoro igari kotwara pains ase kubakiae boigo niga anya arenge konya ko twara business use sioroli ga kolende nanya tukobaga kulitaya igorekera ari gwaka okwaeri nigo aichuri tuna mariga ase ngenjo konyetera ikerengaki nande miaka abwate miaka 33 bono konyetara ikirenga kino nyene contract gose kandarasi babwate na Barcelona nigo kwenye atara ikera
nanda meta bandi mbali babwate miaka wetani emeronge 35 lakini bandete kwa kenkoyo nande bale chingul mono kondo yebono buruiri bwagerire na oritaire gose utigire mangana yengo mapema mete onyole na kabeira se club kya Manchester City asagete chingo asari kunyagwakire kigitambe maigataraenda ase club ya Barcelona aiga sumu chando yobono chire komonyorera ando nyole club kya Manchester City rende nkenya ko bakego sibia timu ya Leeds chigoli sano na ibere asirige na riesagero ntama go soboro iro be go se condition ye abwate ni mwara arabe coach go se osbono taire pikoro samangana sias eyo karo kende na vera mwalao asengencho taiko na gochikonya kominyoka umete enkole kere gwaka mono na kyo konyoro montonyo rumo chano yo no ya cardiac arrest enkole tene no montonyo rusiryo bugima kobe coach kero kende nabo akonyara kobe coach naba konyara naba kobe coach anyara ko kago coach chitimu chinde Ikiara no mogosoli nale o Intamirani ekero bale ko gosolia nare na nyartega ko twaro mo chando na kogireka ga ngoye garatena na ndeka karam nyoki gochase nyagitari karo yaringe World Cup bono mete aba kingo yitumanto tariko takatige engoyo mete nande bana kara chukuri TV aro na ndo ba ko minyokali na ba tena tangana beke gori igobono no como saberana abuene lakini ko mo coach na ba koba asengincho bon talichi ko minyoka segeti iga ina arokoro ase mesa ibiru bichi ko soli twali kora ncho muligeria na ba ko nyorere gazeti ya The Daily Nation ko say ya The Standard omanya amange aichire ase gazeti eyo igobona niko toko endo mutima komoka tokoirana na mangana maja egere tuchikonyora mogani itugwili tukolia rero ngotebunga na ororekaniro ikiranire mapema egere tuchiko so ase nkwana eri tukolia rero Thursday karato kwanira mangana yeri chiko anene human rights gosobo ene bwa mwanya bantu Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi nigo bono yakinikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima naboko tonyora asoro gonkorboguzi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Chigosori na Steven Ndemo numurubio wukumanya iguru yari gokorekana asibru bogiji gosori ao kurboro gonkurbugusi Kenya ninsenkima nabika gukumanya na gukurentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga ne chinde chinyinge kirari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kianda goika chinso ikomne ibiri cha Maragova Chigosori ime ya Ndizi TV. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga uraiya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyuri n'ikirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunuboroso bw'omunyagitinga yoba komanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyo mungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu
no mungina nero karansa na banga ari nyumba manyasa ba karansite naro komia baiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso Ndizi TV Ubwansu bw'umugusi. Ande ne chinga kichirichia bene kukwariwa ni asama ngana maya ya Ensakia hapana mambia koni go kuboli obe na inchi go ikomweli ndinko manyina rali ali agende tekwatike gusena rali ali ategete kurudi tukurigoro go ikaboniga nyurana na bakwanda gutubwati ase mitandao yete Ensemeri ya Facebook Ndizi TV News Ensemeri ya YouTube Ndizi TV News na Ensemeri ya Twitter Ndizi TV News ndo nyako kuendera kubwati mero bili buna potambe doke Brighton Makori. Ekero serikali igenda kubika mirubiri ya bene gwetera igwisara y'abachenu beli gwetanga kurwo okwambukirwa kw'ebinyinyi bya COVID-19 obono abantu batatu bene kigutwara ebinyinyi biyi bya COVID-19 bimenyekete na Omicron konede nigo igwisara yaterwa nigenda kubika mirubiri ya bene likwena kibona abakenya gwetanga bali kuru aso kwambukirwa gwa birwa gose uburwaire bwa COVID-19 nyorana igabantu abatu getasedi tukubilikoro ose bene gatugutwara ebinyinyi bi asensema ya Nairobi asomo gwasiri atebira n'abantu abungo babekirwa ase quarantine elio kwena kibona okwa sambasa kw'ebinyinyi bungori kwena kiwasense ito ya Kenya through Kenya and we have at least 3 cases so far. We have a lot of other samples that we are sequencing, so in the next 2 days I will be able to confirm the spread or otherwise of the Omicron variant in the country. As I had said earlier, what we are hearing and what the information we are getting from other countries across the world are that the variant spreads very quickly, very fast. The effect of the spread is that if one has been vaccinated, the level of attack is a lot less and the need for hospitalization is limited. So if one has been vaccinated, they are getting chills, a bit of headaches and so on. But so far, what we have seen ourselves and what we have heard from our colleagues from South Africa and elsewhere is that the level of hospitalization is less than the Delta variant that we had some time back. So far, the hospitalization cases that we have in our country are still Delta. We have not detected any Omicron variants in our hospitals. But of course, as I said, we are carrying out sequencing in all our laboratories so that we are able to give Kenyans a better picture of where we stand as far as the Omicron variant is concerned. It is clear, however, that moving forward, the Omicron variant is likely to be the dominant variant, not just in our country, but across the world. And we are happy that the management of the variant globally is now being handled in a better way. We have heard some countries that, for example,
had closed and locked out people traveling from some countries have been removed from the red lists, and that's a good plan, because the way to manage the virus is to ensure that we keep away the virus, but not necessarily keep away people. This variant is there with us. It is going to spread. There is no question about it. And it's a question of us preparing ourselves. We have urged that through the COG that all counties begin serious preparation for any eventuality. We have also urged that Kenyans get vaccinated. This is no time to debate. This is no time to start hesitating when it comes to getting vaccinated. The statistics are clear. In the countries that have got a widespread Omicron variant, it is clear that if you have been vaccinated, you are much better off than if you have not been vaccinated. If you have not been vaccinated, what you are threatening is your livelihood. So as a government, what we are saying is that let's everybody get out there and get vaccinated. And we have asked the county governments to wrap up capabilities and preparations for that and for mbuya koraranchara kubwa gutwara burwire nyumba gusekoba umurwire bono nigo mungina umutakano kurwe kinyeru kya nyamare ime ya ikuruma kitutu cha Chinod ikaunti ya Kisii agendete goichanira ugutangwa ku mwana oye asenya gitari ya Kenyatta asugosinywa gwakana chibese gusebiri ya nyagitari iyetaneti milioni emo obogima ase chingakie chi bwabeire obokonkegima ase amagima ya kiromonto ase omongina Joventina boigo nigo obogima bwa mokongeire maiga yokoba omuboraka wetania emyaka 20 nigo bono agontebya omwana olenge komokonya bono nigo arwalite ombwato omuchando omwana ndwalirite okoro kuchocho chogo ande gondo omongina omubaraka nachagite koba omongina omubaraka kuru omwaka bwa 2001 chanywali ngatikerwa abana abake ntabwati kende goikera bana iga ekara ya ikagaiga omwana oyo ndwarire nero renge etegemea asenge yiga mno bokonyi oikire urwarire asoba kwa ngubuyenda na akorera tu operation ase omwaka wa 2017 agachia kabwena ase nyagitari ya koptike tukaonikere gento twabwate gaiga ntubwati astokolema ntubwati kende gyonsi nechiro tamenyete na ntubwati esosi niga agontebya buna enyomba konye ya mugwereire naigo omutangio ya George Konyora ochakire kumwagachira oborwaire bokamonyora bono nigo akorara isiku ya ikire gatiaiga omwana oyo konye utakire kombekere nyomba ya ngwereire omanyire kurwara bono isikomenyete chimbwati enamunende yonsi ndatebe bororo mbwa monyene ase Joventina ugusaba kwae na kuoko ya ikeire gaiga basani nabairi gonda basabe ka kimondigererie muno mongino mubaraka chimbwati sinyona chimbwati moino na moino ena aligi abairi nabasani tokachiko koligi chibese nchibeti no ene chiribu komi ne piri gega neirie million point 3 lakina alirira ase more abairi nabasani mondigereri gaki omwana oyo nerete gemea singe ye yane gaki igongo pana na mahabira gaki amanene gaki mondorera mahabira muno mungina mubaraka ebina byebirero byomungina Joventina uyo bwate omumuro yoralia senya gitari ya Kenyatta National Hospital osikiroro esengenchonga tabwati bese chisaine cyo kumorusia senya gitari ginko reporter ya egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi buna henjere emo yokwa abanyanyimbo omoyo gose amachoni asensi yitu ya Kenya nigo bono umurai bwense Uhuru Muigai Kenyatta achageti obwagachi bwechinyomba asensemo ya Kasarani eyo ase abachoni gose abanyanyimbo bagochikomenya ne family cyabo erigotwara jinga kichingororo ekero bagendete okoroborendi ime na isiko ya Kenya umusaki witu Sara Ontita na twariganeti oroboti irokobwatia
Omorai bwense Uhuru Kenyatta nigachakia bene omorobelio bwoko bagachira abanyanyimba ba KDF chinyomba echibagu cha komenya ne chifamily chabo. Siku ya leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa sababu tumeona mwanzo wa safari ambaye tumeitegemea kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu tumejua ya kwamba tuko na shida ama ukosefu wa nyumba kama ofisa wetu na askari wa jeshi, na tumekuwa tukitafuta mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tuzitumie kuhakikisha ya kwamba tumeweza kutosheleza hiyo shortage ya nyumba kwa KDF. Nigo boigateba eye nemerobelio bachakirie eliokwanakia abanyanyimba bwo banyorire gatia magani ali baganetie goikirania emeremo yabo buya. Mimi sina shaka ya kwamba huu mradi utatekelezwa kulingana na vile mipango ilivyo. Kwa muda mchache sana tutaweza kuongeza huu mradi kuhakikisha ya kwamba kila askari anaishi kwa nyumba ambaye inafaa na anaishi katika kambi ya jeshi kulingana na matakwa ya kisheria vile inatakikana. 5, tuwe with decent accommodation for each and every single serving man and woman and their families, and that is the objective. Omo waziri Bobolendi Eugene Wamalwa nigonere akwanera igoro yomorobelio yo. That we will see modern buildings here that will house our officers. This is in line with your Big Four agenda and particularly, Your Excellency, the housing pillar. I'm very, very pleased that MOD will be contributing towards realization of the Big Four and particularly the housing pillar through this project. Abanyanyimbo korwa KDF nigo bairaneria ngambu ya mono ase ogochakigwa komorobelio yo. Your Excellency, we are very pleased to be here. And especially to have you come to inaugurate these buildings for these young soldiers. For quite a long time, Your Excellency, we've had the intention to build houses. Your Excellency, for the support and the guidance that you've given us in terms of coming to this point where we are having to construct over 3,000 houses in 5 regions of our country. Kartuguska bosioni gobono mugabana we county ya Kakamega Wycliffe Ombeta Oparanya abolirie obomo obwegesa kukia baruya gochamo elio gochigorosi serikali egocha ni gagocha maega yebiama au korosi wa ase ensemo eyo sikwiguru ase ensemo ya western boigo nigo murai yo ateberuna ereniga aendete kwa okoboko murai wikiama kia ODM Raila Odinga ase ensemeri ya simio ura umoja ime yense enene ekero akatabuna nigo bagochigorosi serikali yo mwaka ogocha. Wewe sikiza tu. Na unaweza kusikiza unapoza. Si lazima ufanye vile anasema. So, muwe watu reasonable. Tunataka hii election tufanye kwa amani. Election iko siku moja peke yake kwa miaka 5. Inakwisha. Maisha inaendelea vile ilikuwa inaendelea. So, si vizuri kuanza kutumiwa. Omwanjo moreri ko ikabu nongo ikomwerio bwamngana maya asomoroberi bwensakia bono mambia yongo kubori nagendera koba na intwe asimeroberi abene inyorana chikoroka chinza isano na ibire cyangwa so no chikotonyora semesa mangana amaya kalto joko letera aritoganda ko yasangeri buna gwateka ime na isko yagusi gendera kotegere meroberi ito buna botambe iretariane Brighton Makori. Kero monto nabwatu muganoye kurwa iboretwe guikabono
korende ngero egentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiryo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyegwetoma gwikebrengo byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukorie juma chinsa ibere chabutuko na boigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Sauti ya mwananchi. Rais Uhuru Kenyatta, nataka kuchukua fursa kupongeza Teletele kwa kazi nzuri wamefanya kufufua kiwanda Rivertex. Hakika imetusaidia. Mwanzo ni shukrani za dhati kwa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kufanya youth wengi ama wanarika wengi watimize ndoto yao through NYS. Mimi namshukuru rais wetu Uhuru Kenyatta, amefanya jambo la maana. Usafiri amesarahisisha hasa kwa SGR, na naona pia anarahisisha pia kwa mabarabara. Vile anajenga mabarabara inapendeza kabisa. Rais Uhuru Kenyatta, ningependa kukushukuru kama mkazi wa Kisumu. Mimi binafsi nimeona maendeleo. Barabara umetutengenezea, masoko hapa yametengenezwa, kama mimi tuko hapa karibu na Kibuye tunaona inatengenezwa kwa mwendo wa kasi. Kuna soko hata imeishwa inaitwa Uhuru Business Park. Sisi watu wa Kongowea tunashukuru sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kuja kwake huku tujengea hii nyumba, maana hii nyumba imetusaidia sana. Pale nje tulikuwa tunateseka. Ningependa kuambia Uhuru Kenyatta ni asante kwa sababu mimi nimepata nyumba, na sio mimi peke yangu, hata wamama wenzangu na watu wengine pia wamepaitika kupata nyumba. Kwa hivyo haipatiki ati ni mtu yote anafanya kazi kwa serikali ama ni mtu yote mkubwa ama uko na pesa, hata mama wa kibanda anapata nyumba. Asante sana President Kenyatta kwa kuwekeza kwenye taasisi ya Kirdi. Mimi kama kijana nimeweza kuwa an employment creator. I am a capital owner courtesy of Kirdi. Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ningekuwa na uwezo wa kukupa zawadi hata kama ni mbuzi ningekuletea, kwa sababu miradi yenye umeanzisha maisha yetu imebadilika. Kwa rais wetu Uhuru Kenyatta, ningependa kusema kwamba tunashukuru sana sisi kama vijana vile ambavyo umeweza kutupatia nafasi ya kuingia katika nyanja hii ya manufacturing. Mimi na kuambia Uhuru Kenyatta, Mungu akubariki kwa kuleta hii project hapa. Juka sio hii project hatungefunguka macho. Wengi wetu tulikuwa tunaogopa hii kazi, lakini saa hii tumejua mama tunaweza. Tunakushukuru sana Uhuru. Tumeona hizi kazi zikasaidia familia zetu na zikasaidia hata watu wengine ambao tumeajiri kazi. Tumesema asanti, ubarikiwe na Ngai akurathi. Enyewe Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, prezo, umefanya mob, umetuletea kazi kwa vijana, kwa mamadhe, kwa wazee huko mtaani, wazae wetu wako na kitu, watoi wetu wanapata at least vile wanakula. Sisi kama mafundi ambao tunadeal na bidhaa ya chuma, tunashukuru sana rais na kwa kutupea hiyo nafasi ya kutengeneza hizo madirisha na kuparticipate kwa affordable housing ambayo ilikuwa is a big project, na kwa pamoja tusonge mbele. Uhuru hoye, rais wetu hoye. Uhuru hoye, rais wetu hoye. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Suda na papa ambulioto Sheriki mula mimi nakufa Aninyajo moko mami toyo fundena Aero sana pilirundo gawia Nyatijo moka diri laloga pacha Jodonga dengo tika yudo konyruok na Aniwea uru monda sunge jabata Upongto mola toti unanimalisa Niisi na wewe milele mpaka kufa Unisalie watoto mama Na kuahidi utokosa Aye idogode monda ketie kone mesa
aseko ye inkora teri mosanyola mamana. Yeah. Muziki sentiment, muziki bila jasho. Usiniache nitakufa kilo naponipigia simu lazima nitakuja ukisema nikuje jioni nitanunua chupa mama lolo tupendane mpaka kufa oh sheri mapenzi ya leo naogopa kwanza warembo wangolopa wameweka mitego kwenye mabaha ulo ila ukinitega sitakata nitakopa nitalima mama nitachanga nitaiba oh tupendane mpaka kufa muziki ya pesa muziki bila presha Nishaachana na mafomu za ashura be hata nafula namba yake nimefuta na kuashua usiku silali naona sura yako mrembo daily natamani kwako ningekuwa visible nateswa na rada kila nikipona na huyu jamaa kweli mama unanifaa waniwa how do I live without you baby nenya ube wanje nipeleke eregi kwa mama nimweleze na baba girl I need you in my life now wivu when I see you holding hands kama mwezi usiku baby you know you're the one Murigereria Ndizi TV ngo kwaninga bwa kiribya na ndininga kiende ngo kwaregania asomorobere bwe mesa Ensakia aigasto go chitwatwara mugani oito as studio utambe ntoma yeto na ritukolia Thursday nigo togotwara omo wakili gosomo manyibweri chiko oyogocha ocha gotokonya kumanyanga na ria tutamanyeti abere atato igoro yeri chiko egara twatwara obo manyibokeigo twamanyanga nkaito korori gocha oseto manyinga ngitutoganire gokora na ndi ngituganirie gokora ase amangana yeri chiko igo rero ritukolia Alamisi nimbwato muganio no ikirega ase studio
nabo twakora mang'ana itu iga butambe igoro yo kwemanya ake igoro yeri chiko igo ikire ase studio kolende mbuya mona soko gendera gutubwatia na ndagendera gutubwatia wetera sensemo ye mitandao Facebook tanyore buna Ndizi TV News Twitter no tole @Ndizi TV News na YouTube tanyore buna Ndizi TV News kero kende no bwato kuburia okomenta gose comment yende yonsi asumjadala wili tukulia rero omjadala wili tukulia rero na tuchi gukwanira igoro ya human rights yani oboene bwa mwanya bantu bintu mbiro tutamanyeti igoro ya human rights na kiumo manye aikirege igase studio arato igorera ase obotambe na asoboime iganye kubwate kuburia rika wetera se namba SMS yuere ase ATV yago karibu sana madam aigano Ndizi TV. Asante sana. Na nchire kubona ino se leo tukoria rero. Nchene mwakili koro kwa Davin Biaki Bonuke. Ngukorera egasiana se omochokisi town aria Gusi Deluxe building. Ese ofisi ya Maos and Company Advocates. The first floor. Suit 8 gose umurango 8 urikire 8 ese gesiere bono ese etopike iga ya rero ya oboene bo manyabanto ndubonete to fundishe abantu baito kumanya oboene bo manyabanto bwabo human rights rights cyabo wakimanya kwa sababu otamaiti ngene right yao to kumanya no yaririe ya omonta yetaniri omonta violate your right to kumanya onye tumaiti in the first place ene right yao igo mwanchu murigerere nigo turi na Madam Davin Madam Davin Bonuke oyuromo wakili ase kigambiro kia High Court lakini bona gukorera ase Mausa and Advocates miomo chito obosongo abuno agokorera mirimo yaye asa magacho a Deluxe building igoto kwende mase moyo mto Davin asengencho abantu abange amaende nabo konyora ntumanyeti igoro yoboene bwa mwanya bantu nabo kuigwa abantu bametenga oboene bwa mwanya bantu mborororo kuigwa aborwaniriri bwa boene bwa mwanya bantu mbarororo lakini we don't know bose bantu bange mpamanyeti iga litwali togochakara litanganinga oboene bwa mwanya bantu ngento kieke human rights ngento ki egaro murigereria on Ndizi TV amanye nga oboene bwa mwanya bantu ngento kieke ase obuwagari karibu oboene bwa mwanya bantu gose human rights ne oboene boriore entitled to by mere virtue no mwanya bantu igo onye ko mwanya bantu no bo mwana moke no bo musbati no bo mugaka no bo omogotu gose omoke bonsipi bo mere virtue no mwanya bantore no bwate no bwana te gotwara human rights echo human rights yani cyo bwana bwa mwanya bantu igo ondete yogokoa gose ngane egento gochio sabo monto gose ne serikali okosaba gose no mo chief apana human rights ore entitled do esengencho ore mwanya bantu kero ore mwanya bantu igo no uchiwate chirite echo nuko kotete kumanyanga human rights echi ningi tikatoena ne examples chabo for example right to life right yokomenya moyo yokomenya gaki no iso batanga ne serikali ekwete obo moyo serikali tego kwa obo moyo obwate baimia vachu aye mwanya bantu igo kwenyorete kore moyo igo bona aye mwanya bantu igo right no entitled bono rende onye yekere right ya mwanya bantu omonte ise kwenda aitoyo mwabo ko igona na mada cases monto obetro yo mwabo moitu omokoriri okuningi igo kwa chirima mincha ya yoboeno wa mwanya bantu waigure igo bono kero naru ekemaike sambe kekimanyererekyo igo nebinge igo in fact onye that is the simplest ndawate by me abachu onore moyo igo no entitled to human rights
egento kene una toko kwana iga we are talking freely ndo sabeti onde ribaganga ngochi kutoka riko kwana ramangane yo bone bwa monyabantu ese Ndizi TV igo twange kibali tuchiko kwana ya etuacha freedom of speech so long as ntori kora maonde ntori ntwara gosero de bwensi ntora ari kamariko are mamincha ya yerieteria ya nyarebe igo that is a right yune uno bwene bwa manyabantu unatoko kwa nega freedom of speech unatoko kwa na freely so ne examples ne chinyinge tora enane egende nkeringa una for example abantaba madam unabono gukora Ndizi TV nori kiremeremo tarimo gukorera Ndizi TV emeremo baka end of the month then kero gwikire end of the month oko igwana kuri mwe igwana netenga kero gukora Ndizi TV for this amount of time chibese necho kwa kanu tenonyanga tuli kwa kanu eyu slavery no kuri umuntu yani egasi tari kwa kanu akibono ndanya beke yani umuntu akolega se matukale wane tu wakano ikire tagwakano igo ogokoriri slavery obosomba good that is the term ogokoriri obosomba igo bono obosomba obo noko genda mamincha ya oboene bwa manyabantu igo imagine nabo okubwanga to konye tumaiti oboene bwa manyabantu ko human rights echi lakini oisikote unabona abatabiriga nariyo kuma gai igo nkokorero monto egasi nire entitled kwa kanu igo ntakani igo ikanga kano igo ntakaniri igo monto chire igo mamincha ya oboene bwane noro chibona nabere rights igo ku understand oboene bwao igo nebintu bikokorekana around you daily basis keda rituko unogukwa na yoyo meno unogwenjo chiraiti chao noyo nenera ngwenjo yare bona erende to enda mamicha yoyo meno nereta ende mamicha yao then we shall have respected human rights Bia mono kigmo mwancho muligeria madam Davin oso wa mo wakili ito Davin nigo tubna ko bekigente kiburonge otabire ngo bwana bwa mwanya bantu ne rights gete chirororo cy'umuntu boronge as long as yore omuntu boronge ose egetongwa obwana borororo umuntu atakiriwe tania ekino kyateba amana human rights nando rure mebweka no otabire no bwate obwene bwo komenya right to live otabire no bwate right of freedom of speech ne bintu binde binge kenengere ki madam ekende umate una nachaga chikurupu chiri na kwa negoro ya bana na kwa negoro ya banta banene na kwa negoro nonyo montore abarema wato barema badu no monto igo una karmo igo no monto ale igo bono human rights echi njire categorize njire general na njire categorize nto bwate bono chire cha bana chiri babwanete obwante gosika eri nabara bube igunga n'abantu bari no barabana n'abantu omwana kera iboiru ke gimarire iboiru kwanye ko kuno mwana ro narole nameless otabwaterieta omwana lazima igwerieta whether naba ibuli bae whether n'abantu bamonyora che amate osine serikali yamo chore sa tukutire lazima omwana aiguki erieta igo yune right recognize ese constitution negetabu keria kene kya machiko keri gitwete tuna Kenya kebegeta machiko nzi piororo ari abakenya toko ngosnaro agotora amachikari agotora twezo na Kenya then abalemavu na bantu ba for one way or the other mbabu ati maybe bitongo bi all body parts maybe tabati magoko tabati magoro lakini tuatebi gwese egetabu kya machikonga ntubwate right to access to health access to health nga kitoko kora to balance kiro monta anyore chirechechi chinya itari cheto eseri chiagachire ntibwete ko take into consideration abaremaba keroro che for example chi building chinyinge nonyo ngusi umuchegusi oitwegega obosongo echibwate stairs
bono do be stairs no bwate nya gitari gora ari go sem fourth floor no monto nara ogotume wheelchair o remarete ngakio ko erengereri agweka igoro igorari onye torarosi building in such a way ne bwata ase bono umonto arasugumere wheelchair erindeke ekegorari igo human rights ejire very diverse ne bintu na twata ne bintu bimenyete na intu bintu bikokorekana around into around it but bono chigrupu echikando kando tofauti bono lazima kile gento kebe in accordance to respond to each needs chae respond to each needs yo mwana chio monto monne chio monto omolemavu mbia mono sana madam Davi nyaso kugenda kumanyia omugusi wetira Ndizi TV igoro yobwene bwa mwanya bantu ntoche ninche nkorangeri kero kenega kende tukwanire rights chi abana tuchibeke into categories gose tuchibage kugenda singincho nechi nyinge akiri rero ntagete omugusi ara elewa gose ara amanya igoro ya human rights buno genderete guchiarura igo bono human rights gose bwene bwa mwanya bantu nkaibokurwa origin nga yaruete ya human rights. Bono human rights echi nyuma nonya chitara bekwese ese kitabu kiye kikurukwe constitution bado mwanya bantu na arengo unatuata ko define mwanya bantu na arengo kero mwanya bantu arengo na amenyete the human was living human beings mba amenyete ko ruabo human beings ngo relate banenge na mwanya bantu onde ose relate bari na abanyama the surrounding igo human rights echi nchi arengo kurukare only that bono amachiko konye tara abeku aba implemented anya go kore emeremo thank god a constitution ya 2010 bono ekabeka amachikaya bono in writing erinde go kokora kokogenda mamenja amachikaya at least omuntu nabakwenda asate naki dichikondira kwa etani dichikeri wachiri mamenja dichikeri and therefore na bakabeka ne ekwende penal code iri bwate bono kero kwa kori mistake kosigwa chirima minjereri chikeri punishment ki obwente ko ego ma kwa kioko okwego gesusuro kyokwego kisheria igo bono constitution yeto no bono amachikaya abekirimi ise constitution ako una human rights no chibekire mari John's right to life right to freedom to speech, freedom against slavery, right to information. Information, I want to talk about information. In fact, you need right here. You know what? Or what about like you go human rights in ink. You go to una talk already. You need right to talk in hands. Yeah, you go on the constitution yeto. No, ya 2010 no amachiko yako to right to not to be discriminated against. Nko igumore nga sana yenteki tinte tiko disability zaba gusiba ito lakini nkero ngaba abagusimba bwato obwanchereri katikati umano moiseke no mano momura so that riba okora yentoko nga succession riyo urithi succession ndibono umonta asirire bako bageni boyanya gusira okonyora nga abana babamura na ubare entitled in kiss culture ko inherit ko nyore niwe abana abaiseke mbali ko tambulika andonzi lakini ese constitution at article 27 ngajete article eri kwa sababu ene article bone ekolengani omo Kenya bwensi noba muba noba meseke noba yani nobo mwamu nobo bariri in fact chi categories chonsi pi cha discrimination nchile listed in article 27 chiko tebanga ondete yobwate right yoko anchiredi yonde ocheso yonde bono for example na ndi nchike sample kia Ndizi TV onyorenga Ndizi TV mbate to musangazaji babe kire advertisement yabo ngori baro monto barike then kwanyanga no igetia keke somo kiribatete no ikiraneti amagani aribatete no ikiraneti na a gentleman omo sacha nere na ikira morenga ine then na in fact okonyona gosino mogwe no ne yenteke lakini onyona ba moire ba gotigire kochukuburi naki inki osimwandigera ngayaya inu ngonyora kwenga esinaire weka mwaba molito mwenda gose leave wono mwato disturb ese company you see but
eyino obwene bwao aye to wenyore te koro omosubati no yondo akayenyora karo omosacha. Why will they consider omosacha but omosubati na ande credentials kidi batagete kidegento no bwate na ndo mobwete gose na ande gosonyora omonto molemavu na bwate na somete kisomo kirikita keire na kebwate lakini sege njaro molemavu bona abantu baraki molemavu owo nabara chikobe burden gose kwa sababu bintu mbire to bonte gukora inawe rinde nera abe ebo gukore gasi yabuya warna no that would be a burden se company tikato yondo ole buyota otabwati barema no gukora igo constitution eyo ego kuandama omolemavu yaise kwenda kotini ase kwenda se court agoso erororo through this article 27 yani ekoti ekomwa judgment ego kuandamo omwakane kweli kwa sababu discrimination nero to ku fight kabisa ese kigwandu kigima ese ero ngo korubire bintu bune igo bona abantu beito tigatumanye kwa sababu nabora mane tumaite ayo maite kigusuna na kina nje bana baisike mbali konyora bulemo gose nibu ese ngezo kutamanya onyore gwachiri mamiche yeri chiki lakini bona lero una toko tebika una gokomanya na tebi onde no nda tebi onde mumanya machikaya you not find yourself kore as a crossroad no match neri chiko yeah mbia mona sana madam kero kende umancho muligereria nigo gendrete kuligereria umorobe Ensakia astugukwanira igoro ya human rights gose obone bwa mwanya bantu generally igo twa generalize turamanya kwanza turanyore clue igoro yobone bwa mwanya bantu ochimotu analito gocha kunya kubagabaga bike egera twimanya mangi igoro yeri chiko no gwate kubulia commenta gose comment endeyonsi gocha somo akilo itugigase studio Davin Bonuke na bakunyara ko bakagukoiraniria like kerengere kiao wetera se namba yesimi eyure ase TV ya ogabo boigo no tole Facebook live buna Ndizi TV News Twitter no gotonyoro buna Ndizi TV News na YouTube no tole buna Ndizi TV News kerokende wakili omuntu narura takubulinga bono inki kiragere mbwati osensike obwana bwa mwanya bantu why bono una nakwa na chaka goteba amachika obwana obwa manyabantu bwaredi siguntu amachiko bakwali wa machiko bana machiko abekiro kegimanga otasigeti obwana bwa manyabantu ege susurongero kebekire if not that is onye to gosika esingenjo tu oyo manyabantu nae then sika obwana bwa manyabantu esingenjo yege susu kebekire kero kwenda maminja ya obwana bwa manyabantu obo igo bona to igo kere obwana bwa manyabantu tuchake na right to life kokwenda maminja yae igesuro kya enkero I think most people bago tend ko sika amachiko esengejo mbanyore gesusuru igo bona onye yige gokore meremo well and good pia kerogo for example kwa itiro mondo okay so kya enkero you'll be sentenced to life imprisonment o bono freedom yawe ekosieko obera bono ejera mali baka lituko woku yori bono ochigotindeko bono monta korengena ki rikanda ite monto ngose lakini kango moita ingende bono inchigo gosibu milele tigaye dandigi mbinu ngao yoko solve mangana ositigantige igo at least esoko criminalize the offenses ya human rights ya konire ya tangira bantu goenda mamincha ne no bueno igo I commend our NC yetu ya Kenya kubeka machika kutabeka ngaki kwa sababu lazima umuntu agusike tari bazima umuntu agusike nabo abantu onye ndire machika tayo angara abantu bagokora ibintu umuntu agokora unatete kulingana n'ekinguru cyaye onye ne politician onye ka kugunga oboli mobona bongo wenda ngimoki na bagocha ai mokidoka akurusho lakini singe nchibono kirege tukyabikrisiri chiko kyabere dichiko iga at least abantongo ngosikabali igono ko abantongo bo abarengi ebisuture bibekire esama chikaye and another thing
gosika obweno bwa manyabantu nko abore human dignity at least kero maite na yo identify na ki onye kindi manyabantu kintegetesko korese ese nyarebe na inche nimbonete ko moeskeyo so that didn't go enjoy yeske yane ner na bote go enjoy yesko yae so when you are enjoying a human rights chao to bwana te ko hinda oyonde from enjoying for example ko enjoy the freedom of speech there freedom of speech no go kwana una go to go kwana ka free ngo express myself ngo ji express buya ngaki through my speech ndai hinde nyarebe nere wenjo right yae for example onye indegega nchaga kwana igore ya nyarebe ngukwana igore ya nyarebe boli ngote una aro muntu mubi aro umurwanere akoira mera amalemo y'abantu nebinte ngukwana tingo substantiate ndebe ngaki ndi what basis ngekene nyarebe oyu ngokora bintu bunebe bono through my right you express freely na hindi another one from expressing igobo chiru majanyo chibekire otebuna ki as much as ogwo enjoy chirate chiao chiyo bweno obubwao make sure ogwo enjoy ogokwao nko aenda kubuke mipaka gochiko ko hindo omonto mungao go enjoy right waso onyo kwa mukwanire bo kwa mutangasire bobe osino monto ringa bonya byasara kwa moto ebobe abantu bamona ai uyu nabakarego no ndi duka yabo nto uchiko kuoni kokogora kende bono kwanyora kwa mo factory in a greater way through godanga I was expressing myself, I was enjoying my right. No, when you're enjoying your right, ensure to hinda oyo mino ko enjoy right yani. Yeah. Igora nyoro monto nko ngambali kigima igongi mukige tambu koronge ndemo soere na boli chikoliko kora richikoliro kegima nga defamation nero slander nero richikoliro bekirenga onye go kwano monto bobe na mangana ayu achunguswa nyorenga tari boyego igo kwa chiri maminja ya right to dignity, right to respect of person na bakwenda akoirire kitambokero akoire kotini o akwe fine o sibu kwa sababu ayebono kwa chiri ska ku disturb peace total to respect human rights cha bande and therefore a solution nero tari una karebono okumena boronga ingochi squeeze you go to court, you go to the police, you go to avenue njiro oraine none so muchivu na omugo chakira gadinka muchivu na mama yake yanya lebe na nkolete boyo go sinasi bori chimbori chaye chigasomba ondo kwane chikalisu kuma yane igo yes right to kuone a property of aina yote property ya shamba a property ye nyumba a property including chimbori echi it's your right to own but bona kero ni chimbori yo bwate mbori ingi kiaba ota risimbori ye kuago to chiku disturb oyonde ne right yo gotware eskuma ya mugono igo at least igo bona mo understand tebona ki yes ni bateri manais lakini ni bate kubwate ekerengo esengo ji enjoy to that extent ngwate ba wakile na lichiko karo otara bwate lichiko borongeli na kubolinga inki ekogara mbwatiri chikeli na ndendisike twanyora ibintu nebinge bikogera obwatiri chiko lia void gose litange binte binge biribira kubika sako akina mutuka mange twarorire omonto ito monto oso monto ibero monto kwa irukotini kwana chiru osenga okobere gikakinga naiga emyaka ebere emyaka 10 kulingana buna gwakora limachorire akina ndo twika twanyoranga nande omonto yo orusigu oso akanirwo sene bail ose cash bail ose a bond the same lichikeli yali kubwati wangoyo okolire nando maene expiting keroro ose witnesses egente komonto na akorete ibagale gokore esibukia andi twanyora obikiri chibesa geteime ochiresika nando ochirege sibugia isiko why inkiye kogera rinde bono na twateba human rights echiro mpaka isaba sibwa echiro yani mondo niwe una twateba nande I keep going back nga for as long as I know mwanya bantu kore moyo iga no bate no entitled to these rights bono ese constitution at article 49 ngokwanere igoro ya right to ya bari bara arrested bari babwa abantu babwatiru bayiru kotini among those rights a right ne rekukuna right to bail bail ne
bail ne no boene bwae uno mosibwa abasibwa na twatebire na barabu mwa abantu therefore mbabati chira ichapa even criminals madam yes kwa sababu chi amajiko ya Kenya awatebanga you are innocent until proven guilty nga no nabota bwatia mamocho naboko ba consider to watima mocho mpaka ekoti yako ile through the process mpaka moelio emakwana ekene kulingana ne evidence chare through kotini ebintu byare through expert chare through kotini chi witness cha ruro testimony chabo omuntu nakwateri mocheri and therefore bono genda ime lakini lilio abwatru kema ile police na abwate right to bail bono bail yeye nande I think ngo ba explain nande akenga ki chira itinchiro chire absolute na chira itinchiro chitari absolute as much as into ni mwana abantu tole madam ka toire ngorake absolute ndotayo kumanyanga absolute ni chira itichiri kende ondo bonza ta kore anything about to bwana tiko chi limit ko chi shape yani to bwana tiko chi kore kende to chi mental to chi rules to chi mental chitika una chirego chiri absolute bono right to bail is not absolute right to una bono na bongwa kana nisoke sikonkode ekina korusko teri absolute esengencho yake ebintu nebinge omo judge kuso magistrate judicial officers bakoligereri bakolingori bamakwatena ekeno yo nabakwewe bail yagende gosabe akole ekesibukurimi togo chake kabisa ne no boene bwaye buno mosibwa nabwene toko kwewe bail soke na ndo bwene bwaye uno musibwa nabwene toko ba protected nabwene toko ba protected ni state ne country Ensakia ito ya Kenya nabwene toko ba protected ne rabe safe orucho monto gosa atebwanga ngomonto gosa aita monto na ito monto beto monto skari omokora siba oso monto sambo oso sambo monto Arafu obwatu n'abananchi oiriru polisi bamoko mpaka kotini kire koti yari ekoti komo bail na ndaira ne kari sakora oro chere bwe kumonyana na safe nkagari tali safe kwa sababu abananchi aba bamobogoli bamoira polisi bamobona ki tali fit kobera gatia esabanto nyuma maybe atara rekebisha ama kuira nagocha lakini nukegima kima mwamwira ndika nyuma nonya atara akora kina kiae inkari ngochari koitu nabakubwatu aitu asambwa ko anything already abu bono igo nere to protect igo among the things ichiko ba considered ko ena ne bail ne right pia yo mosiboyo ngaki karako iskali community ngaki kukwana ne mo accept sai go say bono isikari will be unsafe another thing ba ko rigeredi chi witness chikaro omonto na chiko ko interfere ne chune techiti ya chiko kuba threatening mogo kwane kendi yonzi mwaroche bogima bweno mboyo threatening of interference with witnesses is the one thing ekote kurigana ki na bwenta ko bail go saberema egento kya gatatu ekote kurigereri erinde wose nko moire bail go sitiri ko moa omonto oyo no monto ora atame kuru ensi ya Kenya ende go se Uganda Tanzania US agende na bwate flight risk yoko rine ndege asire erinde bono justice te korekana igo they consider everything binge bamaye komo as much as no bwene bwaye kwewe bail yasoke tiri absolute bago consider bide bakoranga as much as obwene bwa kwewe bail yasoke lakini tokugoso gochari wachiri goitu then they will compare which right is greater bamutigema at least have a safe and akore kinaki norio ogosere tu nera robo kwende ya justice ya koli na another thing bono ba koli eringa ki lazima balance chi obwene boyo goseire noyo omogosa omogoswa lazima barigere chionzi barona ki oyo ngakia go chiko bawatanga justice is supposed to be seen to be done erorokane bono oyo erogoseire kirakororanga oyo na moire kotini na ando ore ochire sika umaite mbali kwanza ngeni right ya yebe ngakia go chasika immediately ga yani njingi ngwereri
igo lazima pia bakombena ki oli ngaki feelings yabo ngakiba igwete nkali edinde bamaye ko consider nganko morusi bale bande isiku osiga ko leki neima biyo mona sana madam asoko kubeka boronge na soko twatera kegima igoro yo bene bwa mwanya bantu nkagerete ngo mwanchu moligereria on Ndizi TV no gendete gwesemia amange gusikwanyolire clue nganki human rights community nande mbinto kibiri wenerete gukora na video tabwenerete gukora egerete bwenyora asense membe yeri chiko lya Kenya singe bagotebanga muntu tayore igoro yeri chiko muntu tayo bweteri chiko naba no moraibu ense gotirimbuka you are below the law yani gorense yeri chiko igonkoira nande mwanchu moligereria ekaroto chukukwanira nga hono ningu all entitled na mangana ya human rights gose ningoli obwato bwene bwa mwanya bantu nkwirera ntule na madam achiko twerera asobo imekorende gendra gotobwate gwetera sensemo ye mitandao Facebook Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na YouTube tonyole buna Ndizi TV News na bali bonse mogo tulire kuro chinsemo cha mache ngumbu maiko tokoroka diaspora tonyole gwetera www.ndizitv.or.ke egero nyale gusanga amana into amabuli yao yatome gocha sengichungo ya somande segekegeke kerebusyo tigaturena na sense moyende ya studio tonyora litangazo elimo abere tumanya kuirana na wakili itugiga ase studio Madam Davin Vonuke. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyenge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Eduka ye supermarket ya Gadmat iyuye igurgo bwanko higa imeyomo chukisi nigebwa tobo korali bwebirenko bigoromono nabo igogo twari bintu byonsi biryoraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bokma bulibwa mandase amaguta yugo karangira chinyene esukari echumvi chisabuni chiemete omo nibinde binge boigo mbobwete bakery yokoro isimigati ejwere muliro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chokobeka koboko mbobwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kegima okobugorigwe mesiyo yao guika asogo chiko yebuguria ayibwe komanyene boigo onye kobwate libolio na bukugenda guika se desk yabo ya complaints na borobwo niko barakuligerie omochando oborendi nigo bobikire kurwa gesiri ekerogo soharoro na boigo mbobwate asukwege kigari yao ekeroko so iseduke iyo iliyoko nyorobo koreli bwabo batarire aseduke iyo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi chia Guardian iliyo nyorobo koreli ubusera Gadmat Supermarket ebinto byonsi insiye kiramekemo n'amagurianse. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Kegimo mwanchu moligereria ogendera tugutubwatia Ndizi TV nero bwansu bomugusi ekerorire litukolia Thursday gose Alhamisi ekeroto gukora mangana yeri chiko asemesa yensakia abwasto kurangeria umumanyi umanyete egorora twasiolelya na gutumanya na gutosemia ngangi tugwenerete gukora egere ntubasa kwenyora asense membe yeri chiko igorero no turi no mwakili Madam Davin Vonuke uyo gendera tugutweresera na gutumanya
komanya mange igoro yobo ene bwa mwanya bantu gose human rights aiga ime ya Ndizi TV. No tole live Facebook na Ndizi TV News, Twitter no tole @Ndizi TV News na YouTube tonyole buna Ndizi TV News. Anyiko wate kubolia komenta na comment yende yonsi tulikere wetera se namba yesim eyuere ase TV yago. Bali muri mache ngumbu mogo tobwatia mbiemono na ndogendera go tonyora wetera se website yaito ya www.ndizitv.or.ke. Oyo minto wakili kwenye tutara ndo motimo kongo kwa na twenge binte binge nganki kiragere nsikeri chiko twanyolira mangana amange bono nale okubulia nga ningo all entitled to this human rights so bano bwa mwanya bantu ingo bubwate bantu kiaba bantu baina barabiaba metanganya turenga abande abantu abange ntomanye tiko senna intunto bwate share osento bwate a right yogo twaro bano bwa mwanya bantu tobekango Burundi bono obwene bwa mwanya bantu oburi available ese mwanya bantu bonsipi bukata cross kero mondo unatoa nachaka kukwana na baimia bachunga no mwanya bantu no rentete no bweno bono mwanya bantu mbarabi mwanya bantu nabana mwanya bantu naba youths mwanya bantu naba abagotu mwanya bantu mpaka naba sibwa igo obwene bwa nyabantu n'abantu bonsi pi soronga si ore mwanya bantu no rentete no bweno ikono inche nimbo nenda entitled yo ore entitled injo mwanya unanda igego president ori urukenga no moiti kero monto na rentete no bweno only that bono diluna twakwaranga nchiro chire absolute na nchiro chitari absolute yani chire ota sota rusi but inchi ora mendo ora regulate. For example, bono freedom of movement. Kero monto akorire ri goso osa chirima mijeri neri chiko. Obwatiru osibiru. Wonorochi tako move, tako freedom of movement yabere. No boende freedom of movement no boende bwao, yes, no boende ko move around obwate freedom yogotara. Lakini singe chiko abuniri chiko gete, bono kwa bwatiru serikali yakobwatire yakobekire ese yakobekire ime ejera. Igo bono ya regulatory a right ya to freedom to movement. Igo that right is not absolute. But inchiro chira absolute na you cannot go subject to slavery. No, you cannot regulate that. Slavery and servitude toko subject to monto. You are absolute. Respect to person, dignity. Toko tenga dignity no ye regulate no dignity what measures nga highest dignity na lowest no. Dignity of a person esiko yo mwanya bantu okoma monto yo mwanya bantu by me abachunga no mwanya bantu are. Igo you to regulate, you cannot regulate. Another thing you cannot regulate is torture and degrading treatment. Okoyanga torture noko chando monto. Ochande to monto maybe physically, kebirengerero mentally. Oko chando monto to regulating na mungu machanda ke no. It's absolute. But ebi ndi unaitwa freedom of speech teri absolute kwa sababu urogo kwana no wente kurenda ngaki ukwana na beko ba regulated. Freedom of information ko konyora obumanyi information amanganaye never regulated kwa sababu nabo kwanya ko nga privileged information information is protected was protected information. Serikali indobia ibonse go chebeke adharani tenene igora ngabono kero monto kwa sababu ya freedom of information ya ebintu mbire serikali ibonete kubeka away from the public. Ikobono togo chikotenga no this information nimbonete kunyetwara iko kere serikali ya tabrenga ya information yeye ne privilege in such a way ne private iko sikayo ewete privacy of a person. Privacy of a person teri absolute. Na bora tebe enga kinero ko nyoro ko tebe ki rete bag ya to ransachi to rigime osino no bete kendo you surrender that bag. Abantu bari bako iguna yaya na bwebwene teteko koruga sababu e bag ne bintu byane personal mbogoreti but kwa sababu eliweri etigire nkego nga right eteri absolute igo you are subjected nabo mwawe bocha songa siko montabwate search warrant e warrant ekibali kirike keko ruso monto acheko rigimwa acheko rigibinto gete mwao search warrant kako korokinga I have a search warrant na atomile gocha mwao ko rigibinto gete to ko rigune serikali
but acha bosa igo without that ago kana no yes rate yani ya privacy ne theory absolute lakini ne bwate chi guideline chikoro kinaki lazima ufuatilia machiko haya yo kuyeregulate na lazima serikali enane good reason enough kuorokinga ne bwante ko regulate right to own property kutwara oboremo wase property ndozi no bwana bwao unamanya bantu unomo Kenya lakini it's not absolute kwa sababu serikali yetu ya Kenya na byo tena nigika netete kwa gachipara nigabo sete kwa gachipara mwao no kuigeta abu kwao lakini bono government ne bwente ko kwa reasons nafunga ngige kogera why iparaita and not ngigwetera lakini pia lazima certify chi condition jibe kile se constitution chikogera ipare yueti wao bakurusi au bako lazima bakurusi bakuira sangao bakosetia sangao ere equivalent na asaya onye asaya yaringe 2 million na ase ukoirwe lazima be 2 million alafu pia onye umbora kwenye no menyete senyoma lazima bako ebesa bako compensate ebesa yo chigo waka at least bakoira ni in a state you are before baire obolemo kwa sababu state tuko yere no bolemo lakini pia tibwa tele to ko evict bosaigo echake kurobolemo bwao if what you charge to regulate your right to own property lazima but na babu atishiri unegote ne shiri unetu kwa from the beginning tebu ati ondete yore above the law diri wanchere nande ondete yore above the law once be to below the law yongo cholo kwanyora kero kende gose ne pare taro siri pare ngia eyine majukumu ya serikali etakero koroselia wananchi para kwanyore para ya tiguru ya sarikire kero kende bana muno mubasoka noyo oba kitui asengenjo ye pare liembe bridge etaro siri paka bantu bagasiria magimabo igolende in other words ige serikali nero ne wanarete kolo miwaju ibenda ya kiachiri mamincha ya human rights kabisa in fact ayuna kwa kwandego na arese constitution yetu ikitabwe kenekya machiko inga as Kenyans unaitwa ba Kenya ntore entitled to access to health good roads even development ntore entitled to even the beyond nebinde bibono ebibekire se doketi serikali as monya bantasi ayo monyene as a private person to kunya korosi chipara ya kiro monta kutumia lakini serikali nebwate that financial master yoko wagacha boni ngi serikali nere chi mandate chi mandate yoko ensure nga aba Kenya ngonyora bare access to medical services chire of highest attainable standards of living alafu environment around area yune serikali wete kuturinda boyo bono kere kirenga chipara chire so pathetic nchiri gweteka ebinte ebire bobe chinyagitari chiri chichaza ine ebitande ebire abantu bakora rwose mbabere se bitanda yani obochenu mboyo nini igo you call the serikali to order kwamba edoketi hiyo ni serikali ngakirende tari kokoro that's why okonyora human rights activists tokoenda kotini tuenda under public interest tuabike kina kotini twatenge county yetu ya Kisii for example you know ono mfano ngoru mochiko konkot for example serikali yetu ya Kisii ya failed in this and this bono we as the activists advocates tori Kisii omocho Kisii to menyete na environment yeyu nto we owe the public that at least right you ko move to court kwa sababu article 22 ngoto ere chinguru chuko move to court on behalf bari batanyare gose bari ba public interest na bato ko move to court lonyoto one time ringa gose tuwaro ringa abantaba una ba complaint to us mbaro chinga obo ene bwabo una collective human beings ama collective citizens of Kisii County mbali happy na maybe medical sector bono intundo wetu ko to court under public interest under article 22 to protect ichi obo eno bobwabo igo bono yani lichikonditigeti any lacuna space ndeonsi ngabono right yetebe addressed yeah
Bia mono. Miriam Mogao akulika goteba nga hello Ndizi TV, I like your program and tebi madam ngambia mona sogo toletere information ingia tuntu amanyete ngantu bwate rights chinga nayo kulindu gwetera madam tuamanyire igo yagote mbia mono sana. Bia mono pia. Roda Gesare agoteba nga nonde me Ndizi TV asenkwana iritukulia lero nkwana li madam mbia gukwana amangana gochaga gatwanya igure nande ntonyabwatie no yogotebiri ngambia mono. Na nishukuru sana. Nare yakoro ku Regan ni koruchinsemo chia mangere agoteba nga bwesomiri nandi nagende tugwesomia igo gukwana buya kigima madam. Tebire mbia mono sana. Bona kero kende madam nkonyo ngwateba nga kero ogosika alichikirire kabero wikonsike anye freedom of speech and what freedom of speech mono wikangu sike na incho manya gonsika egera tuenjo itwensi oboena boita sengenjo twensi mwanya bantu kero kende ngonyora abantu bakurama no sena sense moye mitandao mona matusia mabe akorete kwenda ukuno kwenda maminja ya rights cha banta se mitandao ose mitandao era nere kandake na in fact serikali njari ama kwa sababu kwenye chia very rampant okuramana in social media kwenye abantu barenga social media bono is a platform etari regulated by law bono nabo monta akora anything there and they go scot free bono abantu bakatera ki I can avoid to kokorama iska but in the social media nkoramero bono saizi ama chikabekiru ago deal na cyber crimes defamation ya social media Kerigento. In fact, amachikoito ya akurukunga evidence act evidence ne ebintu bire expedite yo koleta kotini gocha kotete kinakia ke erindike bwe under section 78A ba editie elichekerio bakamendanga squeeze bono electronic evidence near admissible in court. Kitambo electronic evidence njarenga admissible in court. Njakabe na bobo changa nibote clip wa nibote screenshot ya WhatsApp lakini it wasn't admissible go to make. But squeeze nengo to make bono section era koloka section 106 of evidence act ekokwa umopangilo laki for you to produce electronic evidence nkyo bwena teko kora iyo ndiko konga ki certificate of production obwena teko swear wate banga na tumete gadget gete kama Samsung na tumete itukugete nini yani okweresa una gwa korete alafu ono kwa mako produce egente kina kyaba admissible in court igo bono squeeze ebina to akorire ebinge sana na rebe achire through kero monto konyo mondara ara meto monto WhatsApp omondara ameto omonto Facebook ebinte bya batenda kabisa chi screenshot ya retu gose onye ne chibicha chitumire chimbe ororo ebintu bya retu kotini oyo omonjaji ozo magistrate ororese obwene bori erindo ena ne verdict igo bono no one should lie to anyone in a social media is safe for you to in fact no chifaini chibekro is they are very hefty chini chine sana kero kwa tokire ngai kene no korete mamincha ye no chite mamincha ya yeri chikeri diokora monto through social media lakini nende nkobera ko mwasenge nyorora abantu bandi babwate chi account chi obolimo oirokeri itali omonto ono kwanyora kero kende omonto oyo takoreti gentekyo lichikoria moirire kosi ya na kibona muguchimwa mayanga nyarebe asengenjo squeeze abantu nabako hack na ni account yao atumie korama abantu ose airokeri itali yao ara momonto okwero kariyo tari umonto ose kwero kariyo rieta ritari yao it's not a shield abantu kero ken nabo monta kwengaina naki nabo ngotumire ritari ngao timanyekana gose ndubire nyarebe babuge nganyarebe squeeze yani umutando otigamba kani ngabono no bona umuchunguzi bono no bore dangerous noroche chi sime chitobate this gadget the smartphone tobate chi computer no gende abantu bari bakora pake cyber oende cyber nakitika ngende cyber kwa sababu ne chi computer ngochi kubanga time fulani nganinchi na tumete ebinte bimbuwate chi serial number na ndibwate yani there's a way they are programmed in that keroko login at a given time no ne capture tinga
at this particular time esiri audio tumia for example tumia sai 2 minutes omongache na beko manga oyo tumia sai no mongao no yo tumia no mongao bono that's why to what DCI yeto very intelligent na uba kucha yesa bari batena to print it out diko fulani una bantu ba chikasoma chao chicheta kwa sababu ngo trace bale nkyo na kyoko kara kwa mayana gosenga ki police aba DCI ba ko ba mayanga no wara segeti nichi sime cheto ba utumia no wara se iko they will trace account eriba ya fake account pseudo account eri ya kora publication is online na bora ba tumia eri otumiete ba trace bakinga from what gadget egente ke arwete na bokweruka sai na bokwe kwa Lilian but na tumire simiango ya David bono they just use that account ko Lilian but they say from what gadget did it originate from onye ne saba it will take the kwamba esaiba ya kisi mali fulani at least now they narrow down circumference yo kuri bono montoyo suspect bono from there ba narrow down ikwende it will be easy kokonapu montoyo okoreta magosa ya unlike una bantu ba ko imagine nga if I use this I'll be protected kabisa mbio mono kigima omanchu murigeria nkagirita no gendrete ko bako gwesemya kurasumo wakili itubiri tukolia rero ekaroreri tukolia Thursday to kwanira mangana a human rights go se oboene bwa mwanya bantu kero kene ngonyorore abantu gete ose group gete y'abantu babwate rights chire special kubwa abantu bande ige minute igo babwate rights chire extra kubwa abantu bande gose wae okonyora abantu bande ba a group y'abantu gete babwate special human rights bono the reason okonyora nga mbura duate ba human rights ere available for abantu bonsi but abantu bonsi bari equal human rights is there for all of us equally but human rights bari equal even from we say physical appearance na boko yo monto tabati magoko norochi monto tabati magoko monto tabati magoro oyinekere matalo lakini ni mmonya bantare na entitled to these rights bono chiri to for example for access to health inyagitari umuntu atete kwenda nekere mare ninyagitari ire angene gose nyamatarawa ere fourth floor igoro bono ngaki orocha umuntu mbata magoro ngotarabu ya chiste sinti ingegoro umuntu yore kerema tago ikere yes nabwate right we have equal rights to access lakini era ngaki orocha ku access ngaki ku access takunyara kolina yora igora sima a special condition yebeku yoko mwene enable nera ikiri chiright igobono tanaito kuchiko complain ngaki era kubekira bono lende gosine lift gose kwende ninjenta bekiri consider yourself naki I am not able to access each right you through your physical appearance yani nobata magoro and all that ereta kwati bono we have to put a condition you kumwene bonere aikire right you na kweke bono chi special group na china maybe the physically challenged mentally abantu mbaro maybe tebe no illiterate groups gose abantu bare imbecile abantu mbari yani batayimanyeti they don't understand themselves but they are human beings they are human beings abantu bwate na mamkate ikiraneti na ama na rayu na tetoteba ama ngwate mondo mango ya ikiraneti no unango kwana iga era na understand it ngiko so ya kare kwana ikola smart condition gete chibeku wose bono babekirwa abantu bako make sure banyore chiraitiji babiri protect against chiraitiji ebintu binde ngerina for example abantu batari kuigo emetino no rete gakimotino omobekiro monto okuigo obeke class yake mabana abo bonsi babundishu pamoja bai osano tali gukwana no yo gukwana bono human beings to divide to what challenges aina yote bono what I can say in that section you ni kwamba ndio aba Kenya bonsi barengane banyore human rights echi
mbaro bako egu ba ebintu gete biko ko special bya bene erinde na bro baikere igoko bakonya baikere for example ngakinere culture ya lingende sa species yani konye yani ba tigire sikise binte bingi bakama konyeta a third gender rule in that political class ya ringi aba sacha yoboka bono bakama kona ki how do we to date at least na barabu kwa sababu constitution kwa tebena ki equal representation ya ba men and women lakini how do you even achieve this kwa sababu already aba naume ba dominated is politics from kitambo bayire riba geri digoro kubwa abasubati igora sema bari ko chana ne mbinu gete atisi bayire beti abasubati kera abasubati baro bakuikera abasacha atisi baro baba go to level ground igobona bo monto debate ya abere ko ba sana naki nga ata gender rule ne wente ko ba script off kurwese chi amachi kaito kwa sababu bono nke kibono rochinga o ire chi appointive post chi abasubati Igo te discrimination aba kaka na bata igo te discrimination tadi say constitution article 27 how come baro ba kwegu appointed seats bosaigo intubona aba no to be fight for them but ya baro ba bosaigo that was the kento yare go kiwa ne yena ki ba sabati mbale ngomba likorekana but at least ba ko ba elevated ba go ikamoni kana utukuba there's a time aba sabati tutari noyo igasune to korega ngwala konya basubati no yo no wakili una inje ngwala konya basubati those early days but through sensitization ya basubati and chi avenue ne chibono chuko elevate abasubati chi platform echo abasubati sai tuko we are doctors we are advocates we are news anchors and all that you know bono that is the same approach but to me like if it worked onya ya quality merimo abasubati squeezing barba pakachi pilots then again it can work abasubati bachake koba kwa political class bachake ko bese politics bachake ko bese esa mangana ama akudine chi idea chi nene chi kuongozeka government yeah leo biko akubulinga nkonyoro abantu abatakani go konyora batari koruanirerwa asobwene bwabo kurinde abatachiri kwanyara barabo timetiki amini lakini amini tiko tabanga abantu abataka bali konyora bwene bwabo buneganire lakini kwanyara abantu bali babwata nandikero kende chibesa nabo bako bakuruanirira bwango banyora bwene bwabo how is true is that is very true kwa sababu in society unatwate aba society ne bwate different classes ne bwate the masses aba insepi ne bwate bono ababai guru for lack of better term the dynasties and all that lakini bado ama chikwaito constitution yetu ne ketete for chi group wetu una vorembo abataka ama chikwaito ya Kenya na ketete for abataka in what sense omotaka kero oprovunga no motaka orepi lakini kwa goseiru no tete kwenda kotini ndobate unabokwa as a pupa no okwenda as a pupa kero ko file chip leaders as a pupa bono in fact wakana as a pupa bono either kama ni minimo nini oro free kabisa pupa ngiomineti pupa boneri obotaka omotaka ni popo omotaka kegima omotaka ori piani bona ayo kwa zikende bono chi condition chiro lazima oprovunga no motaka ore no ore below onye dollar ile to France 75 ore below $1 a day igwa no motaka pi otanyare no ko access justice bono na boku approach the court through popa laws bono obe onyoro bwene bwa and again chi kwende chi achire chi institutions for example chiabo feeder sana bako chiba ba chandu sana aba subati aba buraka na banyaruka bono feeder ya achire okonye kero baro chenga kwa letira mangana awo ese feeder ngani nkoze go sina yuru obolemo mwakona asirete na uri obolemo bono na ande timbu atinchire ndeyo nsi yoku etetea maybe ngike koti ni nkonyo
they will help you. They appoint pro bono advocates, pro bono monitor advocate bari bakore bina bossa, almost bossa. Of course if feed ngo bawale token, but bono feed komwa tali ori bono. Bono ayo ayeneki na kwaleta, bono ayo korwe kina. Kero kwa royo ekenepi tubuati uwezo yoyote. Igo it is true ababara abataka mbare maybe tuseme discriminate against konyorobo enobo lakini nabarabu no gotamanya no ine biblia gotenga my people perish for lack of knowledge but gotamanya bona keroma itenga fida nero keroma itenga chi into ebiombembiro au bigokonya babo impact research babo imulumbaro keroma ite information nga ebintembiro then you reach out onyoro obokonya kwa sababu bona ntu tari ntu toja intu twakurichira ne information at least wagosomiringa obwene bwaona obwene bwa manya bantu na bwobo bona kuruma yo no bono obwene bwana yo muntu chire maminja then at least no bwende kumanya babo fida kerombo teje nabongwede ka fida nabongwede solidarity nini nabongwede impact research nabongwede imulu erindo mokonyo so tari abantu ba fida bacho goche kioreri bache kokuborina mwete onde mobora ko urubolemo nayo bwente ko the first step to konyorobo obokonyi no gukwana speak out you speak kwana tebanga yaya iga na nimedulumiwa kwana erinde onyorobo konyi bogwekeri yeah enara kolikatali getirieta akina otanga nindo chemonta narocho montanda kairo monto koti asengencho yo komorama nako siba chimboli chikwate abono kwaye agakwe fine lakini tanya komoamba kabona bono abantu eshida nero kero gwakori kina kierire kwa irwe judgment no wente ko kero kwa umuntu ya irwe fine no wente ko kore ndike ko kuna extraction of decree erinde decree kwa kore kwenda ku execute it's one thing to win the case and is one thing kokoraki ku execute bono no konyore the final product yeki neke bono kwa irete kotini bono abantu bande bagora kuchena na tebu koti ya tebinga you will pay this bono baka nyodia akana yeah it's you to extract bono ngenteke kwenda kwa sababu naki between this time kama ni 14 days akana ebese anono what yabizo akikata ira na koti tebna ki oyo okori gosonyo ko maete na bwate pigipigi na bwate gari na bwate oboremo onye gwat ko nekina gose kina kwa nyona wakiru otebi na bwata mawaso na irito boremo bwao gose na korete nini abwende ko wakana gose 2 million kwere kwa exact ekende ko decree bone oderi uchiko kwene bo onyore bone amazawa yekina kiao kwa chiri kwa moiri you have served the decree to the decree data decree data no liwono ubwende ko wakana kwa mosabiri kwa moire ekwendeyo kero kwa moire tara irani yani tara kora unebwenete nabo gwatach ogwatach noko bwata nabo kubwata kusine gari yae advertising ngo ekari enko nindi eri ndonyore chibe cyao nabo kwendo obole watach obole mobwaye bobe attached ne court nabo abandi bakwatach mpaka salary na malipo aye salary neriyo umushahara we igo bono there are a number of avenues orakore gusura tumie konyora malipo ao alio ire ne court Bigoto endo kirenga one I'm waiting to for it. Well, tiganganye no. Igo iko monto bwate. Yes. Manda masenga ncho chinga chito chikariko gende mbero akaronta geteto tonya gukora korera. Nga kibono ngo defend my human rights. Monto nata kumenya kibono akarona nyore nimbwate rights. Chio komenya chio gukwana, chio express, chio gukora kendi gyonsi. Inga kingo defend rights chane nchie taniwa na muntu gete no the first thing kwanza no kumanya to in fact otamighting this is my right to kumanya yabere contravene to kumanya yabere violated ochiri maminja igo kento kitangani tumanyengo obwene bwito bwomanya bantu mbrobi kero twamanyire
Unabona baba thank you very much baba mwatabire maiganga kwenye mumaiti to that extent. Bono in fact that is just a token. Akake go do na tuabega you'll be surprising human race yani they are with you lakini utamayitinga this is my right konye mu matinga ukorama tu ino nabo ko solo muntu nanda gwakana ngo ukorame umuntu okoirire kiaraiga that is this okor disrespect yo goko sire dignity yao igo bono ebintu biro ekena bigitabe bo manya first thing manya kwanza kero kwa manyire you are right then automatically kero monta chire mamincha bono nabo kumana oyo chiri maminja and therefore what next what next is now nkai nkoenda erinde nkonyu negente kiyakolero omonto ngibeire ojira gene is my right kwa sababu is my right to own this property ero bono chiro oirire bono ni kama ame replace oni replace bono nero ko ni gente ngai yokwena wachiro kwa masole police wachiro kwa masole kotini that is through that step yuko imokiri that is now you are defending your rights. You understand? Yeah. Na ande pia na unabone obwante kumariki how do you defend your rights? Na bora defend your right, o defend in a wrong way. Na ndo enyore nae ase MBSM yeri chiko. Ngomondo gwakiringa toko ngake kwa sawo yene right ya na o respond to that o moye blong abono. Mboro ngaki na nje bona mwake bona you gonna defend my no. You don't do a wrong or correspond another wrong. You don't solve a wrong with another wrong. Ayuna ogwakiro I mean assault go to court ekotiri omukondo imayinga nako ekene nakoleteko nande lani kumayaki kero kwenda kotini ne evidence yokoiro bono atisika onyo omuntu gwaka ninu wika mwana ngego so narengo bono lani kubana ki ekineke no kero ngo defend era yani ngakinda na make sure nga ya very successful kabane witnesses kabane evidence onyo abantu bande una squeeze ebintu kushika videos and all that umuntu ngokorale nini twara ile bintu bikotini and you shall have defended your right igenge ndege tangani manya kwanza kero kwa manyire manya the ways to respond to it to respond in another wrong pia na yo nyore ese shidegoro ngaya ameni bia ongeberiga nje kumwere bara bone kenene wontore wizu no bona abo asoko evidence court na court ye wota evidence gedi yonsi omuntu twarwanire nere matwarenge una mankora abatari no moralio minto Brighton Makori twabachanire ma ongakire ngundi lakini omuntu tayo simie yuti tinde kode timanya ngo ngakale tuikari koti okana ngatangagite nanda maena nangagite bono ngakiko proof ento buneki bono the first step kero kwa for example na assault you waki umuntu wakire ngundi kero wakire at least there is a different onyo gwakaga te kukubika na agega instead nere gige arabe tender usabe swollen usabe dark bon immediate kero wakiru unatwata buna how to respond to violation of human rights manya where to go first monyoka o make report loko make report monyoka hospitali orwaliho umoja tala sama ne asomere to muwiru mwanya bana alike nini doctors not chae alike P3 ajaze alike ngakiaro state kwarenge ngakia bosi kwa moro kiwakire physical marks injury ngo sinjare ngo yani vitu kama hizo kila whatever now that will be your evidence kwa sababu your testimony ya very collaborated the physical whatever it is money what nga kugosino motura paka kambochori amanyika karu yaita rucho tebe indeed umuntu tarehe fulani na yigete chitari fulani chinsa fulani na arenge kana it was in this state obosi wa bwana nge crack jare ngo was bleeding yani ako capture bona ine evidence okuchikutumia in court bono yo nabwete ko kwerusi ese scene of crime ngatare ngo bono aye kwarete evidence yao wa prove nga amaine no wakire amaine no misiri no yo waka whether is a known person to you no monto ma tebu yani is my workmate
at least one koti abune wajaki on balance of probability ngobe kero monto in his defense kulingana na kibiri kwa retringa indeed no bate case to once ikobono nayo kwerusi ge gote ortorokina ki how innocent you are from this that has been produced in court. Yeah, igonga ebintu biri konya muri baberu mweko monta uchigo bwatia act immediately. Yeah, immediately. Yeah, immediately oganya. Because no ya kwa bimbo kire wendo go say defilement immediately kwa very defiled yani mwana otibongiru waso monto monene obere raped tiga ko bwanga go so endo imwe ko isibi orusichanga chiri immediately no yo mitata bire immediately act so fast swiftly bonyoka at least evidence yebu bibe captured bunabire in those close jire blood jire titando ira nini you already evidence noroje una maoka yuwa na bora mwari ngiko struggle kwa mwari DNA ya atigere save chara igo already the evidence igo bono learn to act fast and immediately so that chi evidence yechu chaba captured chigo konya koti okorera wakili Davin ninte tumanya bano ubija was benefits cha human rights sengenje chinga kinebiro bintu nebingibira lakini ni maitenga nande ninkorangiringa kiende bono ubija bo monto okobwatia mangana human rights so bija wogo twara gusina kumanya obwene bwago bwa mwanya bantu mburu byo obuyo bwo kumanya obwene bwa mwanya bantu for one ngo reduce bore crime iska kwa sababu kero monto amaete tigabona tura example nonyonkari chi village abantu mbaro monto atari guchira bwangu atari kwagagera ametire ori is informed n'abantu mbare bako yani bako bwange yani ngakia murochi mbaka kamukorire bitu binganega so kerore inform keroma ite human rights yao ngo punguzore amabego korekana so in general ngo konyere koreta law and order ngoretere order kwa sababu otete gukora mabe na amaitinga ikinekebe no ori na amaitinga ngomukorere iga ne igo nekebe so kerama ete igo oyongo bware kwa sababu due to the knowledge ori abwate bono nabera ndandi ina problem bono at least ya another thing ngo saidie ngo konyere ku achieve basic needs for instance kero omaitenga it's my right to access maybe education maybe konyora chi para chingia chinyagitari chingia kiroma etebo igo nkonyoro na at least you call whoever is responsible ngo bakole to order edindi bareta at least ndotora the best but at least inchiro the basics onye dia bantu batamaite nabo esekari ko tulia ntubwati okonyora nga goseto kurukisia tuira bantu nyamira nyagitari gosechi school echigotoka my friend peke yake you understand bono okumanyoku ngo human rights ngo konya chire those around human rights nade ngo konya chire gosika yani kwa human dignity kwa uphold human dignity kero tumanyete nga obono bwene bwecho kero monta maite we learn to respect we learn to kosikana una utkwate ba bono kimaite nga imbobi koramo mondo bono I will avoid that na no even if I'm expressing myself nga freedom of speech na bongo bana as much as freedom of speech so long as stage ko affect Sara we are good Sara nerkera kora manae we change tanga affect tore bro hano ndochenga wikira wasenga chinga kichia chire nebiro yo minto wakili ndochenga no tokerekeria bwa sirero nande tochitumira nenga kiende kolende otarachi gukora ninganiora atebi mugusi gwetera TV eto ya Ndizi TV ningana ya yo mwelio igoro ya mangana yega yo bwene bwa mwanya bantekera to ukorera kigima mbuya mono sana yo minto Sara isoko ntwara gigarero inkwane inshare naba minto kuhusu human rights bono rende unanda kwane nande unango chikoteba human rights tigato yebeke unenjiri kero ekikwegurere geke nae kiradi iradi go chiskari so that tobe ambassadors ba human rights kero nande kero no ba inkari sore orenga
tari aye of course ayembu yora etora monto tara kokosera lakini norocho your neighbor ebintu biko mokorekanira na borocho nga it is violation of human rights ino koenda mamencha yo obwene bwa mwanyabantu tokira speak out if they can onyambago speak out for themselves tigatoba chiambasa tigatoba advocate babo tobo kwanere speak out reach out to organization to mention it chiabo FIDA chiabo IMLU chiabo Solidarity Foundation chiabo Impact Research mungano reach out squeeze bone chire mashinane squeeze noyo na I've worked with the organization echo na chire mpaka tokwenda mpaka chiskuru gatiari chiskuru chiri mashinane kabisa ndani tochikokwanira abana young adolescents tuwa kuwa na juu ya human yani rights chiabo una abana tuwa bafundisha igobona una moyo ko ikuru turwe TV gaime na you reach out kero more chikanisa the clutch kero monto ese society na bate a duty to play we have all of us we have duties and responsibilities bono as a pastor go so omo ruwane kanisa gari to manga bono ne bukurioka ebukweyo if you expound na bomanga ngo fundishere amangana human rights and all that kero muri gali ebikundi byenu fundisha abana fundisha baba ngina you human rights yao let's talk everywhere let's make it toyekorebe une injili at least kero bono tu amanye tu pia as a global then it will be easy for us to defend them because to defend kendo ta maitinga ngero it's existing yeah. Mpia mono sana. Mpia mono wakili Daphne Bunuke asoko beka mangana yo senchira yo ikiranuke gima yegenete ngumwancho murigereria bwe somire bwe manyire nande bwe gokire ngasenga njitwa bekire bagote bategesongo ngatume articulate we have articulated yani ngatuwa yabekire mpaka asoira se enkoro yago nande na TV yanka eberetengia okwaneke usigia swalioka mpaka ase enkoro omuntu manya kuyiwa wikira bono mwancho murigereria ndocenga na to wikira mwere bwenkwana yeri tukulia lero Thursday nande tiga tokore igi wiki gocha nande na bora nyore Madam Daphne gocha senjo bateba ankinkande obwate semi osemi onde igono tiga tokore gali tukulinde ekero tokogenda gukorera kigima asomoro buli Ensakia lakini kikoirana anintuirana noyo minto Brighton Makori egere tuchugukora kurugaiga ase studio wekachinga kichinde ngotebanga mbiya mono kigima Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV ubwansu bwumugusi nigo bono yakene kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomogusi Nendo mwanchu murigereria asoko gendera kurigereria Ndizi TV na rubwansu bwumugusi ekero bono twarengina wakili onyarire ko bagakubeka mangana asenchira ya bene kigima igoro yo boene bwo mwenya bantu nande ntunyare ko batoko sanganera nande ngakiende egera tumanye amange igoro ya human rights ekero asokire bono kurugaiga ase studio to wakangambia mono ngorengi gwesemire ase obwe
ime kayo to manju muri ando se soberete kwa manyiro boene bwao kirikie kuta kiro koran kirikie kiro monta ko gosen ngi mete abantu abange ntomaiti boene boitro kinegero tokoreta abawakiri amamanyiberi chi kubanya bagotoerera abakonyana kitu tamanyite twakimanyire gobono nandiri tukolinde ntomareta se studio usumo wakiri onde anyara kagotoena bene bono nabekerde na tochikolige right tokwane no ne right yabana oboene bwa bana oboene bwa basibwa oboene bwa abantu banne kiara right bono karo tochiko categorize bono singincho go tukwanira oboene kwa jumla nga human rights ngento kieke bono chinga chinde kana tochiko gale imano kero chinga chiku chwanja uchiase wiki egoja manje muri resto gwakera mbia manenge nchoko kyagara kwanyara ko ba mano inte ko satwa chagete chinsa 12 cha bono mambia ko ikatwekire chinsa tochiko rigere chinsa cha bono mambia kero mna niko to chagete muroberi upo ensakia jakari tuko riach matatu anene rituko riach matatu ka to murekera siasa amo na magendero asoro ngoro witu rwa siasa twanyorete amo korige kero kyo bo seneta de county yeito ya Kisi Chui Jeffrey Chui nera kwana ayaye na yakwanete na rituko riach maine ntwatwara amugani ase studio neka twamurikirite igoro yamangana gintoki angare bachenu abonko and tukamanyanga ki abonko na kibugwanira stress management ebono ngana ki abonko butakere bwa po maito abonko na engineer osobo brain abonko na engineer mubere engineer yetu ligenya ko bimba na begwateka anyara umuntu akolete bintu bitayego tukarigera igoro ya stress management tukaranki tugwenderete gukora tukasemwa kabisa ama no county commander Francis Koli akabeka buyanga anene mona sensemo y'abanyanyimbo twarara tutokoenekia bagokora ibintu binge out of stress na batebetenga no muskali na banga muntu ndebwenzi ikonto koranga abanyanyimbo bakoririga nega tweba ingakai muntu linkia ngikyagero korega tukaranga na mangana stress akatutebi gupunguza stress uika abantu to accept ande tuanchira nengaki obogema nabo bamenyete wanchirane between your reach ali so wike kogo chikorengera libinte binge akanyoranga obonko bwabeire bwaichoriranire bono nonyene kero nonyene bomwe kere bikiri tuliete ige kuna gwecha sajasa ingige ko ba next nge we explode abantu bakora ibinte binge igo tonyara ko batogupunguza stress na kitu aligere tirituko ria Tuesday aseri tuko ria igore ria ngire tukuria chumatano nigo twamurikirete mangana ya gisemi aneka tukwanda gisemi me yorongora usiama ne jinsemo jitwetana ine igora twatwarete omwarimu monene umworkia we school ya Gionse Girls yego toka sensemeri ya basi asajitaka kwanera anene kartu akwanete omwana umunyaruka kartu akwanete gisemi cy'umwana umunyaruka asato tetibina umwana umunyaruka natakerigo sirumono emerubiri yawe netakeriko bekwa iri kwena kebuna umwana umunyaruka nere onyara kanyora amasomo osamegeli aliatakeri asabu ria Bible banyare bakubwaterana na abarimu osena boroki wasi skuru iri kwena kebuna ebirengo by'amasomo gukina bire anene aso umwana umunyaruka kolende ntwatige umwana umuraisi konere ntwatete buna angikande ndorange abamanyi bakisemi anene bamurekere igoro y'umwana umumura iyo nande bo igo ntasemetie abayiboli na ecology school cyo bungwe weekend cyajagire ko bungwa abayiboli barenda abana babo babegera ikimbwa kingiya nekero bakikwira na school umutenyi mutangani mwako woja banyara bakwirana babwate obosemye boli abayiboli ni gaboli ti abayiboli banyara bagotwara kinga kicyabene bakwanira abana babo karubale nabarabu anene karemegeyere menge bego natebeti abayiboli kosa abantu bonsina baligeli abana babo mbaso asemeyega bebe na inkibaje dekweba nanda abana mbanyara kunya gotigitigu batigitigu hende bakugwera ne school nyore batigitigu mono ekina kieto nya to kwanda litkoli boiga gatebia abayiboli nga ekitari kinga kicho gotoma abana uchiasa abayiri mato mabuli naro bangete nga Susana akuru school moto momisko mtona akuru arabero akobera ngango salikali kweba gochiali na akuru asekwato mumwa naro abantu mbaroro wana kare okore binte binge ase otamanyeti igonga aga disqualify
aga disqualify nga abana abaibuli mabere na abana baino tali engaki yo gutuma abana gochi bongina koro gochi bwanko yabo anda agateba abana mu ba separate inga wana kasini che baba bajire inga no bakorale asamo nga yunkasini yae oyino muiri oye anya n'abanyaruka babera asabo anya n'abana bamura babera asabo asengenja abana bonega bamanyete binte binge ko boboino abaibuli igomo be maiso na ande mobe na abana baino abanyaruka mono asengenja no bako ba affected de karamalita mapema akire ngoko buguli muzigo no mwana umunyaruka ngoko buguli obororo bwensi no mwana umunyaruka igo abana abanyaruka balenduke gima nonye no mwana umura nera alendu asengenja nero koleta nere mechande yiga yonse alafu lindiri tukolia lero twakwanira mangi gore bano bamwanya bantu na wakili dafi nibunuke amaboli na mangi mwanya rakwa mukuboli ayande ntonyari tiko batoko mubolia asengencho yechinga kinebiro kolende ntwanyari kensemo oli otayiguli boli ya likoboli wa ose otaira neiri aisaneke bunatagete to baisa gokumya to yamase no to bwata wakili nande ntomori ngakiende anyare ko bagakwira neri asengencho ebinte bikwenda nechinga kinebiro akikyagera na mutayinga tigaturatigerege igo tobuga ng'etwa gutiga isiko ase gutairana ribori riao weekend nande nekaro ntochitoirana ribori riao buna oganetie Oigo rituko ria mambi ntoke buna rituko ria mambi ndiri to yatwara tware tenko ngeigo kero tukodirokana free friday kero tukuyariga ni gochase weekend igo rituko ria mambi tochigotwara umunyangongo ori obugeti chingero aneneche munu bwekegusi rituko ria mambi enkubo kambanane nero tabira na cheke just suruchito nyatigo aje gotobugerio bokano kabisa igo mambi kwate tariki 9 ende mambi tochiteka tugotwara free friday ko ndo nyorena na wetu gotwara free friday na puto ja kumurebori yetu ase emambia twajakera mangana amaya twacha magaseti twamagocha no musani bwe wiki oyo munyangero bwe wiki rinde twanyara tokuyariga niko chiase weekend go twakora ndi tukuria mambia nyara gokoba amona indwe asemesa yaito ye Ensakia nyerona Ensakia nere gochakeri ritukuria obuya ryo bwansu erinde ryabali etoereru mende nalera abantu nigo barase chiro ya dracha mbili ento maito no bonchori rimboga entre tabu no mocho busongo meto kinire chamrero nkabere yoto gosaba no botoereru nyaro bakobase ritukuria rero ndetnya tukumera na seri ritukuria mambia meyumoro biri bwensakia neka tutora ritukuria free friday alfulenda abantu bamole chiro gabudaraja bone goichorera na kigima kimwe bakubate machiko iyo gutanga ebinyinyi bya covid-19 ekero bone nse itotwalikirie ebinyinyi bya omicron ebinyi kabisa igonga bya soira sense yaito igone njukumu yane amonaye egere twirende korwase ebinyinyi bya covid-19 andike kunyarekana betwa covid-19 echanjo asinginjo lero no bararondi lero bacha makaso gutuka serikali yabekire miroberi abantu mpaka chikanisa no ne chira bwense mangagitene wisara yabo chenu yabekire miroberi abako nyano ne kebanda kebegirabu asitoko tebutoko semiguna tunya to weso kina kobete chanjo ya covid-19 rinde twetange kurwase oko webinyinyi bigendete ko sambaska sense yito ya Kenya inyora buna ogwetanga nenjera eyemo propaganda ne nyingenda kwa kugoro ya okobetu echange kolende esoki nayo kanyara okobetu esindani ya covid-19 mbago ikabona igambaro bago de banganchi sindani ya entoko manyese karuete onya bantu no inche na betiru inche na betu chanjo ya Pfizer sindani ya Pfizer ntinyi weti kende nywete ngambi yando muverono lebija tinyiwe tikende gyonsi kiri montaga dangango betutinko boka nabo kire nonde gega kurumambi na injeni ngorde jidos cyane cyonsi mbage certificate ya download ribono no erega tie certificate cyane cyonsi gidi cya masomo na injeni abetu sindani ya echanjo ya AstraZeneca na tiwe digen no ne director ya ne betire AstraZeneca andro jini gotuba de chinguru yotuba de chinguru de karto ko boka mambiro ya ko bana ntuba chinguru antor ko boka mambi project director yani jabe tu tunero time tiara ni relia bete tu se modana relia bete AstraZeneca
AstraZeneca na ndoko na barachire Johnson lakini bono chiko ndiri kwanjira kwa beterubere bono igo kwa wetangire bono inje ninganyete na the next dose umutinyu mutangani ogocha na ndengende mbitu igo kende nkeyo no wetanga no gukini bonyamasi bwao asumubire mbia mono asibali bagendete kuligerere koro chisema cha Dubai Cyprian mbia mono koro chisema cha Washington DC America digo tubwata abantu bagendete kuligereria naro kuligerere koro Texas akoro ku Frederick Mititi Honorable Frederick Mititi oyo noyo koligie kerego kyo bumachoge chache obubunge abagote bangana batu bwatete byakorwa chinsemo cha Texas mpaka Charles mwetu inyabuto koro chinsemo cha New Jersey obagote banigo babwatete Ndizi TV burunge nabali mwensi mukoligerere koro chinsemo cha diaspora mbia mono sana soko gendera gusira morobeli mutinguke gimochire nkuma omorobeli bwensa kiakoreto nabantu abakonke gima na Sara nyarangi Ontita tukubwaterana noyo minto na inje Brighton Makori utamweba director yaito John Kebati kyane ero nyarega ko ero gara to tubegete gato go saseli korumaga gato go saseli go chabu mwanchumo ligeria igona abantu bonse timu ero korumaga kwana kyanga go ikatorore kane biye igomna tokorore kana to wakambia mono go chakiri director yaito John Kebati omo manager yaito Janet Nyamwamu bakubwatera na Hezbon Nyamete na bakoli ga sponsor pibegete seni kya Ndizi TV go to wakangambia mono kigima andegendera no mukyo yoyo eli kwana kyanga Ndizi TV ya beire nande ya genderere gutenena koba egetaseni na mbeyemo imena isiko yorogongo rwagusi tokora igamambia igotwara lituko ligiya litabwati biruko nyobinde byose Nsara nyarangi Ontita na nje buna botambe Brighton Makori Ndizi TV ubwansu bw'omugusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokurengera chibicha chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwogo tonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel